ja tänane koolituspäev on meil siis ja ka homne on meil siis selle gümnaasiumi uute informaatika valikkursustega seotud. Et nende kahe päeva peale te siis peaksite saama päris hea ülevaate sellest, et missugused need valikkursused on, missugused metoodikad seal rakendada, mida need, kuidas õpilastega kõige paremal moel toimetada. Ja koolitavad ise need inimesed, kes on, ütleme nii, seda kontseptsiooni loonud ja kes on ka siis need materjalid loonud koostöös siis koolide, õpilaste ja õpetajatega. Ehk siis need, kes kõige paremini teavad, mis seal on ja kuidas seda kõige paremal moel ka rakendada. Ja nüüd ma annangi kohe, kui ma olen veel korraks paar korratusliku asja ära öelnud Mart Lantperes, tema alustab. Täna siin alguses veab neid selliseid põnevaid, selliseid võib-olla natukene üldisemaid, filosoofilisemaid teemasid. Ja siis omnepäev on selline hästi praktiline, just nagu väga nende kursustega seotud ja ka siis selle projektiga seotud, mis siin peaks lõpus olema. Nii palju siis infoks, et me oleme üldiselt nii täna kui homme terve päeva siin. Meil on kohvipausid on 11:30 siin planeeritud ja teine siis pärast õhtupoole, 3:30 ajal. Need on meil siin samas. Ja lõunat lähme sööma restorani Mets, et ei lähe parki, lihtsalt restorani Mets sööma. Ja koos lähme, et keegi siis ära ei eksi, aga noh, põhimõtteliselt kui ühe korra koos ära käime, siis teine kord ma olen te juba teate, kuhu suunda minna ka. Ja käime koos seal söömas ära ja siis tuleme siia samma tagasi. Nii, ja nüüd ma usaldan teid siis Marti hoolde ja Mart siis läheb sisuga siit edasi. Ilusat, toredat koolitust on päeval. Täna saab üks ikkune pikk päev olema ja minu soolo esinemisega. Et loodame, et me kõik selle kenasti üle elame ja kõigil saab huvitav olema. Igal juhul idee on nagu selline, et kui teil vahepeal tekib küsimusi või tekib soovi kommenteerida või vastu vaielda, et siis vajage käsi püsti ja kohe sõike sisse, et see on tere tulnud. Ja nagu Kristi ütles siis, et tänase päeva eesmärk on selgitada neid põhjuseid, miks me üldse selle asja ette võtsime ja miks me selle niimoodi ette võtsime. Sest see ei ole iseenesest nii väga triviaalne ja tegemist on ilmselt Eesti kooliinformaatikas ühe suurema muutusega viimase 20 aasta jooksul. Ja siis teeme nagu täna ettevalmistus selleks, et siis homme hakata nüüd minema sügavalt iga konkreetse valikkursuse sisse nüüd juba siis nende õpikute autorite poolt. Aga ma arvan, et see selline vundamendi ehitamine täna on vajalik, et sellest paremini aru saada, mis hakkab toimuma. Hakatuseks ma panin siia ekraanile ühe pildi, mille ma tegin siis maikuus, kui ma Lõuna-Lõuna-Koreas, Lõuna-Korea rannikul siis külastasin Suncheoni linnas Korea põhikoole ja uurisin, kuidas nad seal informaatikat õpetavad, et neil on ka illuti just toimunud suur reform ja hakatud informaatikat kohustuslikus korras õpetama alates 6. klassist ja on toodud sisse täiesti uued kuumad teemad. No siin on 6. klassi õpikus näha, et siin on näiteks ülesõne, mis on siis sortimisalgoritmi peale ja siis kõrval on kohe näha, et on suur andmete teemaline peatükk 6. klassi õpikus. Ja see on see, kus nad nullist alustab, nad pole kunagi varem õppinud informaatikat, see 6. klass, ja see õpetaja pole kunagi õpetanud sellisel kujul informaatikat põhikoolis. Ja nüüd tehakse seda kõikides koolides Koreas. Samasugused muutused leiavad aset praegu hästi paljudes teistes riikides. Ja loomulikult ei saa sellest puutumata jääda ka Eesti, aga lähenemised on siin väga erinevad. Midagi on sarnast ja vähemasti ideede tasandil. Aga kuna koolisüsteemid juba Euroopa sees erinevad tohutu palju, see on selge, et need rakendusviisid on erinevad. Ja miks mina seda siin räägin, et mina olin siis üks liige siis selles HITSA töörühmas
kes viimased siis 2 aastat on tegelenud gümnaasiumikooli informaatikale uue suuna andmisega, ümbermõtestamisega, uue ainekava kujul siis. Ja sellest, et see ainekava jääks lihtsalt üheks dokumendiks paperi peal, siis tegime ühe soojaga ära sinna ka õpikud, mis katavad need uued ainekavad ja piloteerisime neid kevadel 10 koolis. Ja teisest küljest ma olen olnud siis informaatika ainekava töörühma juht 3 viimases õppekava reformis, nii et 2014, 2010 ja 2000. Ja siis kõige esimeses riiklikus õppekavas, mis valmis 1996, kus tehti eelmine selline suur pööre kooli informaatikas, siis ma olin selle töörühma liige, esindasin kooli juhte, sest tollal ma olin Volga kooli direktor. Ja sellest ajast on kuidagi minu ümber liikunud selline kuulsus, et mina olevat siis isiklikult personaalselt Eesti kooli informaatika tapja. Mõned minu kolleegid näiteks ülikoolis usuvad seda siiamaani väga, väga sügavalt ja et ma tahaks nagu selle asja ära klaarida, enne kui me edasi lähme. 1994. aastal siis pandi kokku Eesti esimese iseseisvusaegs riikliku õppekava koostamise töörühm Eesti iseseisvus 91, eks ole, siis 92 põhimõtteliselt nõukogude aegsed õppekavad kaotasid kehtivuse, siis oli 2 aastat vaakumi, siis alles hakati tegema ja 96 siis hakkas kehtimise uus riiklik õppekava. Sellel uuel riiklikul õppekaval olid alguses peale tegemisel mõned väga selged printsiibid, nimelt kohustuslike ainete osakaal pidi drastiliselt kukkuma. Kohustuslike aineid, mida kõik õpilased peavad õppima, ei tohtinud olla rohkem kui 60%. See tõttu hakati survet avaldama, et igal pool, kus mõni aine on võimalik muuta vabatahtlikuks või osaliselt vabatahtlikuks, et siis seda pidi ette võtma. Ja arvuti õpetus oli tollal siis õppeaine, mis oli nõuka ajal tekkinud õppekavasse, oli siis ka üks nendest, mis sattus selle surve alla. Ja me olime sunnitud siis selle muutma vabatahtlikuks õppeaineks või valikaineks. Ja sellest hakkas siis pihta see triangel. Me kõigepealt muutsime me selle sisu ära, see ei olnud enam programmeerimisega üldse seotud, sest nõukaaegne arvutiõpetus oli ainult programmeerimine, algoritmid ja andmestruktuurid, selline teoreetiline aine, mida sai õpetada õpiku alusel, mille jaoks arvutit ei olnud vaja. Programmeeriti pastakaga paperile, joonistati blokkskeeme ei programmeeriti mitte mingis keeles, vaid programmeeriti sellises abstraktses metakeeles. Ja 94. aastaks me olime aru saanud, et see ei toimi, et see tuleb nagu maha jätta ja teha midagi uut ja teeme midagi praktilist, mida on igal ühel vaja. Õpetame tavalisi selliseid arvutiga töötamise oskusi. Ja nimetasime ka seetõttu aine ümber informaatikaks. Ja kuna seda ainet sai õpetada ainult arvutitega, siis öeldigi niimoodi, et see ei saa olla kohustuslik, sellepärast, et 96. aastal ei olnud koolides arvutid. Piirhüppe oli alles ideena lauale pandud, aga arvutid ilmusid koolides ikkagi 98-99-2000. Mis juhtus 2000 aastal oli see, et tehti uus riiklik õppekava, aga see ei sisaldanud valikainid. Lihtsalt aega ei olnud, raha ei olnud, valitsus hakkas kukkuma, suruti kiiresti läbi õppekava, kus valikained visati välja. See tähendab, visati välja ka informaatika. Midagi pidi tegema ja võt siis oligi see, et siis mina olin selle töörühma juht, kes siis käis välja selle IT läbiva teemana. Pirgi oli seal ja seal oli terve hulk sellised informaatika õpetajatest veterane, Jaak Valgeväli, Tõstamaalt vist oli ta tol hetkel, Pärnust oli ta Tartust meil õpetaja Viljandist kaasatud ja siis me tegime selle IKT pädevuste sellise standardi, 18 pädevust, mida me siis testisime katselises taseme töös 9. klassides. Ja see tundus toimivat, aga samal ajal me üritasime ka siis selgitada, et informaatika tingimata ei pea olema eraldi aine, et suurem osa nendes pädevustes saab õpetada teiste ainete kaudu. Ja siis sel hetkel ilmselt siis oligi nii, et
siis mina muutusin siis selleks, kes nagu tapab informaatika ja asendab selle lõimimisega. Tegelikult ma arvan, et mõnes mõttes oli see hea, sest võrrelge nagu kahte olukorda, et kui sul ühel pool otsas on see, et informaatika on kohustuslik, aga seda õpetatakse üks tund kooliastmes. See tähendab, et näiteks ainult viiendas klassis kohustuslikult kõik õpivad seda üks tund nädalas läbi õppeaasta. Järgne kord nad saavad informaatikat kolmandas kooliastmes, näiteks seitsmendas klassis, jällegi üks tund nädalas läbi terve kooliaasta. Ja see ongi kõik. Ja teised ained õpetajad kõik ütlevad, aga meie ei pea sellega tegelema, sellepärast, et meil on informaatika õpetaja, tema teeb seda. Aga kus see vaine informaatika õpetama koormuse kätte saab, kui teil ongi ainult üks tund kooliastmes? Ühesõnaga, ja vastandina kujutage olukorda, kus informaatika ei ole omaette tund, vaid sellega tegelevad viis õpetajat ja tegelevad iga nädal. Ja nad on võtnud endale vastutuse, et nad viivad õpilased pädevuses sellised tasemel, et nad suudavad selle taseme töö ära teha. Et see on ju parem, eks ole. Õpilane nagu kümbleb rohkem selles digiasjanduses, õpib rohkem. Ja õpetajal ei ole nii palju oskusi. Õpitakse palju madalamal tasemel, aga õpitakse rakendama. Et see oli see olukord. Aga jah, alguses oli kõik 85. aastal. 85. aasta oli murranguline Nõukogude Liidu ajaloos. Mitu suurt juhti olid kõrges vanuses ära surnud, ilma suurte revolutsiooni, et ta olid üritanud kuidagi alles hoida seda vana Nõukogude Liitu. Aga samas oli kõigile hakkanud selgeks saama, et see nagu Ilves ütles, see, mis meid tõid siia, see meid ei vii enam siit edasi, eks ole. Et midagi tuleb muuta. Ja üks asi, mis siis oli, tundus, et kõik olid aru saanud, et on ajale jalgu jäänud, oli Lenini teooria kommunismist. Lenin kirjutas selle 20. sajandi alguses ja ta ennustas, et kommunismi jõutakse siis, kui on lõpule viidud kolm asja. Kogu maa elektrifitseerimine, tööstuse või kogu maa industrialiseerimine ja põllumajanduse kollektiviseerimine. Kolm asja. Kui need on tehtud, siis pole enam raha vaja, kõik igale ühele antakse siis tema vajaduste järgi ja nõutakse tema võimete järgi ja kommunism on saabunud. Ei tulnud kommunismi 30-ndatel, ei tulnud 50-ndatel, no siis sai veel sõda süüdistada ja imperialist, eks ole, 60-ndatel läks elu paremaks ja kommunism ikka ei olnud. Hästi üks 70-ndat ja 70-ndu lõpus hakkas juba natukene nagu kehvemaks minema, juba kripeldas, mis jama see on, miks kommunism ei ole. Kõik on elektrifitseeritud, kõik on industrialiseeritud, kõik on kollektiviseeritud. Ja siis nad lõpus sellega, aga Lenin ei neid ette arvutite tulekut. Et siis juhu ei olnud neid, eks ole. Nüüd tegelikult see on see neljas komponent, et kui me veel ka komputeriseerime kogu maa, siis me läheme Ameerikast mööda ja siis saabub kommunism ja siis varsti vallutab see terve maailma. Ühesõnaga, siukene loogika ja sellest lähtuvalt siis käidi välja see tees, mis on siin selle arvutiklassi seina peale riputatud 85. aastal. Programmeerimine on teine kirjaoskus. Seda eeldati, et mõne aja pärast siis iga Nõukogude Liidu kodanik valdab seda programmeerimist või teist kirjaoskus. Esimene kirjaoskus annab sulle teadmised, teine õpetab sinne teadmisi rakendama mingisuguste probleemide lahendamisel. Ja siukene ilus idee. Ja mõte oli siis see, et kohustuslikus korras kõik kodanikud koolist alates hakkavad õppima ja siis täiskasvanutele tehakse mingid järeleaitamiskursused ja kujutati ette siis igasugu tuleviku ilmus igamine unnik mingid koomikseid ja sellised pilted, et kus kodud on täis mingid roboteid, eks ole, kelle siis koduperenäin iga hommikul ära programmeerib seal Pascalis, niimoodi annab käsu, et nüüd peale lõunat mine pühi põrand ära, eks ole. Ja hakati pihta ja väga tõsiselt hakati pihta, sest et kooli arvutite tootmine tehti ülesandeks sõjatehastele. Saate aru, sõjatehastel võeti ressurss ära ja see oli võidu reivastamise tippaeg. Sõjatehastele anti täiendav kohustus toota kooli arvuteid. Eestis tootis siis juhu arvuteid sõjatehas partiiets, kuhu enamikul Eesti elanikel ei olnud luba siseneda.
sest ta oli nii salastatud ja tegeles üldjuhul kosmosetehnoloogiaga ja siukse sõja asjadega. Nojah, et see oli see aeg 85, mis veel näitab seda, et kui pühendunud nad sellele eesmärgile olid, et ülesanne kirjutada terve Nõukogude Liidu kõikidele koolidele esimene informaatikaõpik tehti, see anti kõige targema number üks arvutiteadlasele, akadeemik Jašovile, kes muidu tegeles ülisalajaste mingi kosmosetehnoloogia projektidega, ta oli kõige targem aju üldse arvutiteaduste valdkonnast ja tema kirjutas põhivõli õpiku, arvutiõpetus, esimene teine osa, mis kohe tõlgiti eesti keelde. 85 aastal, või oli 26 ilmus minu arust esimene osa, 87 ilmus teine osa ja kohe läks õpetamine lahti. Ja nagu ma ütlesin, selle õpetamise jaoks ei olnud vaja arvutit, sai kenasti õpetatud paperi peal. See oli kohustuslik põhimõtteliselt ja 87-88 aastast hakkasid koolidesse tilkuma siis jukud. 90, ma arvan, 91 umbes olid kõikides koolides praktiliselt jukuklassid olemas. Ma ei tea, kas mõned teist olid äkki õpilased sel ajal, mäletavad midagi jukest. Muidugi aastaks 95 olid need jukud surnud. Mina nägin viimast jukuklassi tegutsemas vist 97 Nõo koolis, kus olid väga head insenerid, kes lihtsalt nagu võtsid tasuta kokku tervestel Lõuna-Eestis surnud jukud ja siis tegid kolmest ühe kokku ja jälle töötas. 96, nagu ma ütlesin, siis otsustati see asi kõik prügikasti lisata. Siis oli üldse selline aeg, et hästi paljud nõuka asjad läksid prügikasti lisata sellepärast, et ta on nõuka aegu sündinud. No, samamoodi läks arvutiõpetus sellisel kujul, läks prügikasti. Ja tekitasime uue aine informaatika. See informaatika sisaldas endas siis tekstitöötlust, tabelarvutust, esitlusvahendite tundmaõppimist, interneti ja e-posti. Ja idee oli, et seal oli neli valikursust ja pidi võtma vähemalt kaks nendest 35 tunnist kursust, et saada lõputunnistusele hinne informaatikaga. Päris paljud koolid hakkasid seda tegema. Programmeerimist ei mainitud seal üldse. Leidus koole, kes jätkas programmeerimise õpetamist, sest teal oli pühendunud õpetajad. Ja 2001, nagu ma ütlesin, valikained lisati üldse välja, informaatika nende seas. Ja mis alles jäi, oli läbiv teema IT ja meedia, kus siis olid 11 õpitulemust. Algus oli 18, aga 7 pätsati ära meediatüüpide poolt meil, ütles, et need on meediapädevused, mitte IT-pädevused. Ja siis viisime läbi ikkate riiklikult tasemetööd 2002-2005. 2010 oli uus riiklik õppekava nüüd, mis võttis väga huvitava lähenemise. Kui siin selles õppekavas oli kuskil 100 valikainet, ja see on riiklik õppekava ilmus niisuguses õukeses raamatus ja siis sinna kõrval ilmus selline telliskivi, kus oli kuskil 100 valikaine ainekava, pitsid jõudud kudumisest, müri ladumise ja kõik, mis iganes. Siis siin tehti siis selline kuldne keste, siin ei olnud üldse eks ole valikaine. Siin öeldi, et riik reguleerib ainult teatud olulisi valikaineid. Need olid neli valikainet põhikoolis, mida riik otsustas reguleerida ja anda ette ainekava. Need olid religiooniõpetus, ettevõtlus või majandus mingisugune. Siis oli, ma ei mäleta, midagi karjääriga seotud, karjääriõpetus vist ja informaatika. Ja põhikoolis oli informaatika siis nagu isegi ainena kirjas, aga valik ainena. Et kui te otsite põhikooli kehtivast ainekavast, riiklikust õppekavast, siis ta on seal manuses kuskil eraldi valik ainena. Gümnaasiumis tehti selline huvitav liigutus, et hakati koguma ideid, et midagi uut tuleks, mingid uued tehnilised ained tuleks sisse. Need tehnilised ained, tegelikult need ei olnud mitte ained, vaid need olid kursused. Seal ajal toimus just see loogika, et gümnaasiumi astmes hakati tegema õppekavad teistmoodi. Varem oli gümnaasiumi ja põhikooli õppekava üks ja sama dokument. 2010 otsustati, et me peame hakkama gümnaasiumi põhikoolidest lahutama ja see lahutamine peab leidma aset juba õppekava tasandil. Et õppekava on põhimõtteliselt teistsuguse ülesehitusega. Gümnaasiumis on kursused, põhikoolis ei ole sellist sõna või üksust üldse põhimõtteliselt, eks ole. Kogu
loogika on kursuste peale üles ehitatud, samas enamik kursuseid kuuluvad mingi aine juurde. Näiteks matemaatikas on 29 kursust kokku, on kitsa matemaatika, laia matemaatika kursused, osad on kohustuslikud, kui sa võtad laia matemaatika, siis sul nendest praktiliselt 2/3 kursuseid on kohustuslikud ja 1/3 on siis valikkursused. Millegi pärast juhtus nii, et gümnaasiumi õppekavas ei tekinud informaatikat. Tekisid need kursused, mingid huvigrupid surusid, noh, tõid nad lauale, geoinformaatika, robotika, mehatroonika, 3D modelleerimine, programmeerimise ja rakenduste loomise alused ja arvuti kasutamine uurimistööks. 5 kursust, aga nad olid ilma õppeaineta ja siis lükati nad loodusteaduste valikainete alla, mis vähendas nende staatust, eks ole. Kui te otsite õppeainete informaatika, matemaatika on gümnaasiumaine, see riiklikus õppekavas, bioloogia on, keeled, ajalood, kõik on, aga ainet informaatika ei ole. On loodusteaduslik tehnoloogilised valikained, võt sellised. Ja, nii. 2014 riiklik õppekava uuendus oli tegelikult suhteliselt kosmeetiline, midagi radikaalselt ei muudetud. Esile tõsteti valdkondlikus, nimelt siis uus valdkond on, eks ole, loodusainete, sotsiaalainete, kunstiainete, matemaatika ja nii edasi, eks. Ja nagu ma ütlesin, siis need nii-öelda natuke informaatika lõhnaga ained, need siis kuulusid loodusteaduste alla. Lisaks sellele 2014 ilmus riiklikus õppekavasse üldpädevuste nimekiri ja digipädevus, mida varem kunagi polnud olnud. Aga põhimõtteliselt ta sisuliselt vahetus välja seal selle, mis meil oli 2000 aastal, see IT ja meedia. Nii, siis 2017 moodustas ITSA põhikooli informaatika ainekava reformimise töörühma. Seal oli Birgi ja Tauno Palts ja ma ei tea, kes seal veel kõik olid. Ja siis nemad pakkusid siis välja terve hulga uusi teemasid, mis nad arvasid, et oli puudu. Ma arvan, et see oli suuresti progetiivri mõjul tekkinud, ütleme, kogu see rühm ja see idee, et me peaksime robootika programmeerimise nagu tagasi tooma. Sest mis oli vahepeal juhtunud? 2011 kuulutas tiigrihüppe välja progetiigri õpetajate täienduskoolituskursuse algklassi õpetajatele, kes tahavad seda lihtsalt mängulist programmeerimist ja robootikat oma ainetundides siis õpetada või teha seda näiteks huvihariduse vormis. Nii nagu tiigril hüppel tollal kombeks oli, see pressiteade lasti välja 2 keeles, eesti ja inglise keeles. Inglise keelse pressiteate korjas üles ja tõlgendas valesti üks Ameerika kõige tuntumaid tehnoloogia blogijaid. Ja et tema siis kirjutas niimoodi, noh, nagu need blogijad on, eks ole, tegi sellest asjast mingi, vau, Eestis õpetatakse klassi õpetajatele, kuidas õpetada programmeerimist. Kujutate ette, nad õpetavad juba 6-aastaseid kõiki kohustuslikus korras programmeerima, et nendel on see õppekavasse sisse viidud ja umbes, et juba kõik toimub, eks. Ja siis korjasid selle üles, kuna see oli väga mõjukas blogija, siis tema selle asja korjasid üles kõik suured meediaagentuurid, Forbes, Financial Times, BBC, Wired, you name it, eks ole. Põhimõtteliselt kõik ja nüüd see asi läks ümber maailma niimoodi suure kellakülge. Keegi varem ei tea, mis asi see Eesti on ja nüüd järsku oli selline tunne, et Eesti on nagu teinud mingi tohutu hüppe ja kõigist mööst olen, sinna juurde läksid kõik see tiigrihüppe lugu, ühesõnaga stoorina, see asi müüs nii hästi, et ta läks igal pool laiali. Asi muutus nii koomiliseks juba, et soomlased hakkasid muret tundma, kutsusid meie haridusministri, kes tollal oli siis Aaviksoo, kutsusid ta enda sinna üle uudiste saatesse pikemale intervjuule, et rääkima, et kuidas te siin meist niimoodi mööda läksid, et meie ju oleme see kuulus Nokia ja tehnoloogiamaa ja Aaviksoo täitsa süüdimatult seal lõpki kaamerates ja meil, ja ongi, nii käiki meil, õpivad programmeerima ja tegelikult ma arvan, et tol hetkel neid koole, kus algklassides programmeerima õpetati, võis olla ühe käe sõrmedel kokku lugeda. Ja see asi käib siia maani. Näiteks eelmisel nädalal mul sadas sisse Ameerikast mingisugune professor, kes ütles, et Ameerikas kõik teavad, et Eestis õpetatakse kõiki program. 2 aastat järjest on mingi kutsutud Lõuna-Korea mingisse suurde ülemaailmsesse ekspertgruppi, kus räägitakse lastele programmeerimise õpetamisest ja Eesti on seal nagu näidis, poster child, näidis kaasus.
sest meil ju kõik ju progevad juba ammu, eks ole, meil on see õppekava, siis ma alguses alustan sellest, et ma pean teid kurvastama, et see on fake news, et tegelikult meie riiklik õppekava ei maini poole sõnagagi programmeerimist ja et see on selline partisani tegevus rohkem, et kui keegi teeb midagi, siis ta teeb seda omal algatusel ja omal riisikol. Ja no võt siis, mis see oligi nii, et ilmselt tundub, et praegu siis ametlik seisukoht meil ministeeriumil on see, et selle asemel, et hakata sõdima ja igal pool käia ja kuuluta, nagu mina seda teen, eks ole, et see on fake news, eks ole. Ministeerium ei taha seda teha, nii nagu Aaviksoo pigem lähevad käivad, räägivad ja naeratud, jah, meil ongi nii. Ja siis vaikselt üritavad hakata siis seda kuulu või tegelikus sinna kuulujutele vastavusse viima. Et see on natukene sarkastiline, selline tõlgendus asjast, aga ma arvan, et see ei ole väga kaugel tõest. Nii et igal juhul, nii et nüüd siis on see asi siis realiseerus niimoodi, et ilmusid põhikooli, ütleme niimoodi, ilmus dokument selle rühmandaja tulemusena, mis ripub HITSA veebis, Innove omas võibolla ka õppekava veebis, mille pealkiri on uued teemad põhikooli informaatika ainekavas. Selle dokumentil puudub tegelikult legitiimsus sellepärast, et riikliku õppekava riigi teatajas ilmunud versioonis seda ei mainita, sellele ei viidata. Aga teadupärast Eesti koolid on autonoomsed, kui nad tahavad seda kasutada õppetöös, seda enam, et selline juurde on valminud õpik, siis see on väga tere tulnud ja väga lahe, et seda tehakse. Sest mida me avastasime, et hoolimata sellest, et 2010 ilmus informaatika õppeainena põhikooli ja väga konkreetselt oli seal siis teises kooliastmes kursus arvuti töövahendina ja kolmandas kooliastmes infoühiskonna tehnoloogiate kursus, siis Praxise 2017 aastal läbi viidud uuring näitas, et neid kursuseid, eriti seda teist, õpetavad üksikud koolid. Arvuti töövahendina õpetasid natuke rohkem, aga päris palju õpetati ainet nimega arvuti õpetust ja me ei tea, mida seal õpetatakse. Kui vaadata ainult silti, siis arvuti õpetus viimast korda oli tunni plaanis või õppekavas aastal 85 nagu tööl ja siis ta tähendas algoritme andes struktuure ja sükkest pärki. Nii, ja igal juhul see, et nüüd on tehtud katse korrastada seda kuidagi ja anda koolidele mitte ainult ainekava ideed, vaid ka õpik sinna juurde. See ilmselt on nüüd hakkanud oma mõju avaldama ja muutnud asja kuidagi ühtlasemaks. See ei puuduta gümnaasiumit. Gümnaasiumi osas oli pilt ikkagi udune ja alustasime hiljem selle gümnaasiumi töörühmaga. Ja tegime seal kõvasti ajurünnakuid alguses, sest oli hästi palju võimalusi, mis suundades minna. Nii. Ja see on nüüd selle minu jutu kokkuvõtte. Minu tõlgendus sellele protsessile on siis see olnud, et me oleme siin üritanud peale seda nõukogude aega eemalduda sellest, mis meil oli nõukaaegne õppekava, hästi sisendipõhine, kirjeldati seda seal õppekavas, mida õpeta peab rääkima, mitte seda, mida õpilane peab kursuse lõpuks oskama. Ta oli raudselt eraldi õppeaine ja sellega tegeleski ainult informaatika õpetaja, kes oli kvalifitseeritud üldjuhul või teatud määral, aga teised õpetajad sellest nagu distanseerusid, eks ole. Täpselt samamoodi, nagu mis on minu, mina ei räägi ju, kui ma olen matemaatik, ma ei räägi bioloogiast, see pole minu asi, sellest räägi bioloogia õpetajaks. Ja samamoodi oli arvutitega, kõik, mis arvutid sõjandus, sellega tegeles ainult informaatika õpetaja. Ja ta põhines arvutiteadusel. Ühesõnaga, et klassikalised arvutiteaduse komponendid, ehk siis algoritmid, andmestruktuurid, programmeerimine ja nii edasi. Nii. Mis need järgmised võiksid olla? Millise aasta arvu, kas 2010 või 96, 2010, 2014 või võitame praegune, et milliste värvide juurde me selle peaksin panema, mis te oletate praegu. Kollane on, kas 2000 või 1996 on pigem see pruun või pigem see kollane. Et me liikusime rohkem väljundipõhiseks, see tähendab, et lisaks sellele, mis ainekavas kirjas oli, et õpetaja peab rääkima, mis teemast tuleb õpetada, oli kirjas ka õpitulemused, kuhu õpilane peab välja jõudma.
Nendega me läksime 96. aastal natukene siia väljundi põhisemaks. 2010 läksime, või 2001, siis kui üldse ära kadus, eks ole ainekava, oligi ainult väljundid kirjas. Siis me läksime siia vastas seina, oli ainult lõimitud, enam õppeainest ei räägitud ja oli ainult eluline. Ehk õpetati ainult neid oskusi, mida kohe nüüd koolis läheb vaja, saab kohe kasutada. Ja siis näete, mis hakkas juhtuma pärast, 2010 me hakkasime tagasi tulema. Et mina tõlgendan seda pendli effektina. Nüüd on, kui meil oli see pendel nagu ees ja nüüd me mõtlesime, mida me nüüd edasi teeme. Kas me nüüd anname selle pendile hoogu, et ta nüüd läheb jälle tagasi siia poole. Kui me ütleme, et stop, et aitab tõmblemisest, et rahuneme maha ja jääme siia kuskile keskele. Ja kogu muu maailm oli väga selgelt hakkanud liikuma vähemasti selle osas siia poole tagasi. Et oli tavalise praktilise arvutikasutusoskustasemel üha enam riike on hakkanud uuesti õpetama seda, mida me õpetame 85. aastal. Ehk algoritmid, andmestruktuurid, arvutiteaduslik selline fundament. Teoreetiline, abstraktaine nagu matemaatika. Põhimõtteliselt nagu kaasaegne matemaatika on see. Ja toonud tagasi siis see eraldi õppeaine ja no see ei ole enam nüüd nii oluline. Ja nii et see valik oli meil ees. Lisaks nüüd sellele, meil oli vahepeal tekinud siis õppekavasse, nagu ma ütlesin, 2014 tekis niisugune asi nagu digipädevus. Ja nüüd osade koolide jaoks hakkas tunduma, et see digipädevus ju põhimõtteliselt ongi see informaatika. Ja millal see oli? Ma arvan, see oli ka mingisugune 6-7-8 aastat tagasi, kui HITSA, ei see ei saanud nii palju olla, see pidi olema 2014 või 15, kui riiklikus õppekavas ilmus digipädevus, siis HITSA-le nagu anti ülesandeks, et nad peavad välja mõtlema, et kuidas seda mõõta või kuidas mõõta seda kolmanda, teise ja esimese kooliastme lõpul seda digipädevust. Ja nad nuputasid siis sellise skeemi välja, võtsid DICOMP Euroopa kodanike digipädevuse mudeli aluseks ja keevitasid selle kokku siis meie selle kooli informaatika ainekavaga. Ühesõnaga, nad ütlesid siis põhimõtteliselt, et see digipädevus on enam-vähem sama kui informaatika vähemasti põhikooli raames. Nii et see on üks lähenemine, öeldagi, et informaatika ongi see aine, mis annab sulle digipädevuse. Selle peale ütles Haridusministeeriumi see seltskond, kes tegeles uude riikliku õppekava tegemisega. Üldpädevused on asjad, millega peavad tegelema kõik ained. Kui te teate, siis on olemas ka siukene üldpädevus nagu matemaatiline pädevus, üldpädevus. See tähendab, et emakeele õpetaja peab lapsi õpetama diagramme koostama ja lugema. See on osa kirjaoskusest. Ja majandusõpetaja peab õpetama protsent liitintresse arvutama ja nii edasi, eks ole. Ja täpselt samamoodi nad ütlevad, et ei, digipädevus on hoopis teine asi kui informaatika. Neid kahte asja ei tohi niimoodi üks-üheselt ära siduda. Ja siis kolmas tõlgendamisvõimalus on see, et digipädevus on informaatika, ütleme selline alamhulk. Ja me praegu siis oleme võtnud sellise seisukoha, et ta pigem on see alamhulk, aga selle juurde ma tulen siis pärast tagasi. Nii. Kuidas on asjad nüüd informaatikaga mujal maailmas, seda me, kui me hakkasime tegema seda gümnaasiumi informaatika ainekava, siis me kõigepealt kaardistasime ära, et mis mujal toimub. Noh, Soomes, nagu ma ütlesin, soomlased muutusid murelikuks, kui nad seda meie libauudist kuulsid, et meil õpetatakse kõiki lapsi esimesest klassist alates programmeerima. Siis neil oli parajasti just õppekava uuendus käimas, riikliku õppekava uuendus põhikoolis. Ja nad ütlesid, et me ei saa eestlastest viletsamad olla. Järelikult programmeerimine sisse kooli. Ja pandigi, aga mitte eraldi õppeainena.
et Soome õppekavas on ta sees, aga põhimõtteliselt see vastutus selle õpetamise eest jaguneb erinevate õppeainete vahel ära. Et matemaatika õpetab algoritme, aga mõnikord teeb seda ka kunstiõpetaja, eks ole, õpetab nagu mustrite äratundmist ja nii edasi. Nii et see põhineb sellel mõistel computational thinking, ehk siis algoritmiline või arvutimoodi mõtlemine. Aga soomlased suutsid selle rakendada ainult põhikoolis. Gümnaasiumi õppekava uuendus, need ei jaksanud ette võtta ühe soojaga. Ja kui ma proovisin googeldada või otsida gümnaasiumi õppekavast midagi tehnoloogiaga ja arvutiga seonduvad, siis ma leidsin sellest 260 leheküljes dokumendis ainult kaks korda mainiti arvutit. Ja need olid mõlemad mingisuguse info otsimisega seoses mingi kas kirjanduse või ajaloo ainekava juures. Nii et kogu see reform, mis seal oli, te võib-olla olete kuulnud ka sellest nähtusepõhisest õppest, phenomenon-based learning, ilmiö pohjenen oppimine, mis sarnaneb väga meie loovtöödega. Et see revolutsioon on neil kõik ainult põhikoolis praegu toimunud. Gümnaasiumi õppekava on väga vanaaegne neil. Ja ei ole selge, et millal see üldse uuenem hakkab. Praegu üks jutt, mis ma olen kuulnud soomlastelt, on see, et siis kui põhikooli ainekava on juurdunud päris lõpuni, et siis selleks ajaks peab, aga see on nüüd, ma ei tea, mingi 6 aasta pärast, eks ole, saab see valmis siis. Rootsis on teistmoodi haridussüsteem üles ehitatud, seal on teadupärast kutse õppe ja üldharidus gümnaasium integreeritud. Samas koolis siis õpilased valivad siis mingi suuna, see suund võib olla kas siis akadeemiline või siis mingisugune kutsealane. Ja siis neil kutseõppe poole peal, seal on selline valdkond tehnoloogia, mille sees saab õppida siis kas IKT-d ja meediat, mis on selline pehmem pool, või siis inseneriteadus, tehnikvetenskap. Ja seal, see on ainuke koht, kus leidub midagi programmeerimisega ja ütleme, selline informaatikaga seonduvad. Üldhariduse osa on ainult lõiming. Inglismaa oli pikka aega arenenud selles suunas nagu Eestigi, et informaatika ainena ei olnud, kõik digipädevused olid lõimitud teistesse ainetesse ja see muutus väga murelikuks Inglismaa IT-suurtööstused, kes panid seljad kokku, moodustasid liikumise, mille nimi on Computing at School, CAS. See liikumine, kui te võtate ette selle kodulehe ja vaatate, kes kuulub sinna nõukokku, kes seda asja eest veavad. Seal on Microsoft, Oracle, Intel ja nii edasi, kõik need suured. Ja nende sõnum oli hästi lihtne, et see kõik on jama, see lõimitud asi, et me peame õpetama võimalikult varakult sellest klassikalist arvutiteadust, ehk siis programmeerimist, algoritme ja nii edasi. Ja nad olid nii võimsalt, läksid sinna asjale peale ja tegid lobi nii vägevalt, et neil õnnestus 2014 sisse suruda kohustuslik õppeaine 14 aastastele, siis meie mõistes 8. klasseks. Kohustuslik aine, mis ongi põhimõtteliselt väga sarnane sellega, mida me õpetasime 85 selle Ershovi õpiku alusel. Abstraktne, teoreetiline, põhimõtteliselt nagu arvutiga seotud matemaatika, ütleme niimoodi. Neil on selle juurutamisega häda ja ikaldus, neil on mitu sellest kriisiraportit avaldatud, et kuidas on, kõik on halvasti ja eks neil ei olnud õpetajad täpselt nagu meilgi, eks ole, ja ei olnud häid õpikuid ja isegi need asjad, kes seda eest vedasid, ma olen kohtunud selle Computing at School'i juhiga, siis ta ise ka tunnistab, et midagi läks nihu, et nad seda samamoodi enam ei teeks, kui saaks uuesti teha. Saksamaal on üldse kaos ja hästi konservatiivne, sest seal igal liidumaal on õigus oma hariduspoliitikat ise korraldada ja üld Saksa tasemel sellest informaatika õppeainet ei olegi. Osades liidumaades on siis õpetatakse nüüd eraldi arvutiteadust ja siis eraldi kursus on siis selle digioskuste jaoks. Siis Läti. Et see on huvitav võrrelda meie naabritega, sest me olime nendega täpselt samas situatsioonis 91. Siis Leedu keeldus sellest pendendamisest. Leedu jäi sinna, kus nad olid. Nemad õpetasid neid samu seda klassikalist arvutiõpetust. Ershovi õpiku järgi tegid enda õpikud sinna selle asemel, aga põhimõtteliselt kõik jätkus enam-vähem samamoodi. Ja
ja see pendeldamine on ära jäänud. Läti on natuke hakanud pendeldama, aga põhimõtteliselt nad võtsid, nad jätsid sisse programmeerimisega, aga tõid sinna kõrvale siis arvuti kasutamise ja oskustunnistuse ICDL. Nad annavad igale gümnaasiumi lõpetajale ICDL tunnistuse. Horvaatia on nüüd üks lipulaevu Euroopas, kes teeb, noh, kes on Inglismaa kogemusest õppinud ja üritab seda veel vingemalt teha. Et neil on ta nüüd toodud niisugune asi sisse kohe nagu nii õppeainena kui siis sellise teemana, millega peavad kõik õpetajad tegelema, on siis ratsionaalne razmišljanie, mis on siis see sama arvutilik mõtlemine, computational thinking. Aga no neid on veel, neid asju. Ja põhimõtteliselt, kui ma võtan need liikumised nüüd kõik kokku ja üritan kuidagi ühe kaardi peale panna, siis ma näen, et need liikumised, mis praegu toimuvad kooliinformaatika ümber mõtestamisel erinevates riikides, et nad siis liiguvad kas erialasema või universaalsemas suunas. Erialasem tähendab, et rohkem arvutiteadusele lähemale ja eemale sellisest universaalsest digipädevusest. Siis teine liikumise suund on see, et liigutakse kas siis praktilisema IT-oskuste, töökohal vajalike IT-oskuste suunal või teoreetilisema peale jällegi see, mida ütleb ette arvuti teadus, sest enamike kooli õppeainete aluseks on ju mingi teadusdisipliin. Matemaatika aluseks on see akadeemiline matemaatika ja geograafia aluseks on akadeemiline geograafia ja nii edasi. Et see ajalugu, mis ma nüüd rääksin, see pendliga, eks ole, see kõik on toimunud ja niimoodi, et Eestis on väga järsk liikumine olnud sinna ja sinna, eks. Ja siis veel omakorda veel see ka, et kui sa isegi teed selle praktilisema, sul on võimalik minna kas tööjõuturu praktiliste vajaduste suunas, ehk see, mida tahavad tööandjad, või sul on võimalik minna ja tõlgendada neid digipädevusi ainult selles võtmes, nagu neid mul täna koolis vaja, eks. Õpetan ainult seda osa digipädevustest, mida õpilane kohe saab rakendada referaatide tegemisel, esituste tegemisel, projektitöös osalemisel ja nii edasi. Nii et Venemaa on siin, Itaalia, Saksamaa, Prantsusmaa siin, Soome siin, aga on teinud nüüd põhikoolis võt sellise hüppe siit siia arvutiteadusele lähemale. Inglismaa oli seal, aga tegi sellise suure hüppe. Ja nii et kõike seda nüüd arvesse võttes me siis niimoodi mitmete rühmatööde ja erinevate sihtgruppidega arutlemise tulemus on sõnastasime need peamised probleemid Eesti kooliinformaatikas eelkõige siis gümnaasiumiastmes, et on suured erinevused koolide vahel, informaatikaõpetuse sisus, mahus ja kvaliteedis, suurel osal gümnaasiumiõpilast, et isegi kui nad tahaksid, ei ole võimalust oma koolis ja isegi graafilises läheduses teistes koolides informaatikat õppeainena õppida ja mis ilmselt mõjub negatiivselt koolilõpetajate karjäärivalikutele ikate sektori suunal. Kuigi see väide on niimoodi, noh, ütleme, ilmselt raske tõendada, sest tehnikaülikool võtab enda informaatika erialale vastu kuskil 60% noortest, kes ei ole kunagi programmeerinud, ei tea, mis asi see on, eks ole, aga neil on matemaatika põhi väga tugev, eks ole. Ja nad teavad, et IT-sektoris saab korraliku palga ja sellepärast nad lähevad sinna. Ja teise kursuse poole peal on vahe nende vahel, kes oskasid programmeerida sisseastudes ja nende vahel, kes siis ei teadnud mitte midagi sellest, on see vahe nagu kadunud pooledise aastaga. Ja ülikool on kohanenud sellega, ta suudab sellega toime tulla. Nii, kolmas probleem, et IT-teemad on lõimitud eri sõnastuses mitmesse kohta ja ei teki sellist seost, ütleme, mingi fundamendiga, eks ole, mis teistel õppeainetel tuleb sellest akadeemilisest emadissipliinist ülikoolist, eks. Sest nagu ma siin ütlesin, need gümnaasiumi õppekava 2010 ja 2014 ei vihja, et on olemas asi nimega informaatika. Neil on loodusteaduslik valik kursus, eks ole geoinformaatika, näiteks või robotika, mehatroonika, aga informaatika tainena ei eksisteeri, see tõttu on fundament läinud. Nii, siis kvalifitseeritud informaatikaõpetajaid on gümnaasiumis vähe, sest neil ei ole koormus palju viisavalt ja ettevalmistus on kokku kuivanud. Ja siis viimane see, et gümnaasiumi riiklik õppekava ei sõnasta selgel mõõdetaval kuju lootuseid koolidele ja õpilastele seoses informaatikaga. Nii. Lahendusena me töötasime välja siis
neli võimalikku stsenaariumit, kuhu suunas minna. Kas jätame samaks, nagu oli 2014, aga lisame neid valikkursuse, mis puudu on. Põhimõtteliselt põhikooli rühm tegi seda. Nad ütlesid, et jätame muu samaks, aga paneme juurde programmeerimise, paneme juurde küberturvalisuse ja sellised asjad. See oleks üks lahendus. Teine lahendus on see, et ambitsioonikalt öelda, et informaatika peab olema valdkonnana, mitte lihtsalt ainena, vaid valdkonnana seal riiklikus õppekavas, kogu selle sinna juurde kuuluv asjaga, see tähendab, et tuleb üheski valdkonnas ei ole ainult valikained. Iga valdkond, mis riiklikus õppekavas on, see on ka kohustuslikud ained. Sellega muutuks osad informaatika kursused kohustuslikuks. Kolmas on see, et lepime sellega, et lõining töötab, aga läheme lõiminguga veel nagu push to the max, eks ole. Teeme seda lõimingut veel efektiivsemalt, veel sügavam kvuti ja veel paremini ja mõõdame seda, et kas see lõiming ikkagi annab tulemused, mida me tahame. Ja neljas scenaarium oli siis see, mida me algus nimetasime siis garaažiks, nagu garaaž 48 eeskujul, et niisugune häkatoni tüüpi mõtteviis, et keskendume ühele konkreetsele sellele mudelile, mis IT-maailmas nagu hästi toimib. See on siis selline startupide, selline agiilse tarkvara arenduse mudel ja selle kontekstis õpetame selliseid rühmatööoskusi ja ka programmeerimist, aga mitte kõigile, vaid niimoodi, et õpetame, paneme rühma koos tööle ja õpetame selle rühma nii kaugel ära, et nad suudavad mingi tarkvara prototüübiga valmis saada. Keegi programmeerib, keegi kujundab, keegi testib ja nii edasi. See on nagu see toimub tarkvara firmadeseks. Ja lõpuks jäi meil sõjale see neljas mudel, sest need teised on ka loogilised, eks ole. Ja meil oli siin vahepeal informaatikaõpetajate selts arvas, et ikkagi tuleks kindlasti seda pushida, meil läks täitsa teravaks vahepeal. Siis meil oli seltskondi ITL-i poole pealt, kus siis, et läheme, jookseme kõigis neljas suunas korraga, kõik on vajalikud. No sorry, me ei saa. Nii et lõpuks me siis otsustasime, et me siin selle eelmise kaardi peal on näha, et A jääb senaarium jääb sinna samasse, kus me olime põhimõtteliselt. V tekitab nihke siia õppimise ja erialasuse suunas. C veel rohkem sinna suunas, aga D teeb siis ütleme väikse sammu teoreetilisema erialasema informaatika suunas. Ja selles siis on meil tekkinud siis nüüd selline pilt ja nagu ma ütlesin, see ei ole legitimeeritud. Sellel puudub seaduslik jõud. Seaduslik jõud on riiklikul õppekaval, mis on kinnitatud Vabariigi valitsuse poolt ja avaldatud riigi teatajas. Iga üksteist saab googeldada praegu, otsida üles riigi teatajast kehtiva gümnaasiumi riikliku õppekava versiooni ja sealt seda asja ei leia. Ei leia ka põhikooli riiklikust õppekavast neid uusi teemasid, mis siis selle HITSA-D rühma poolt soovitati sinna. Programmeerimine, kood, digiohutus, digihügieen, digimeedia, digikunst. Need on need teemad, mis on kaetud siis Tartu Ülikooli tiimi poolt koostatud digiõpikuga, mille iga üks ilmselt teate seda väga hästi, osad teist ilmselt kasutavad seda juba AP-töös. Tõstke käed, kes kasutab seal digiõpikud? Ei arugusi. Kasutad? Jah, kes veel? Aga te ei õpeta põhikoolis, jah? Meil on niimoodi, et meil on need alumised otsad. Mina olen õpetanud sellest aastast alati 7. klassist. Aga 4-6 on täiesti olemas kasutusel ja 1-3 ka. Aga ma olen natukene nagu eri arvamusel selle peale, sest ma näen see aasta neil tihaselt toredeid asju. Et esimeses klassis, et meil on küll väga hea, aga ta tuleb tõesti teise poolastus siis, kui tähed selged on. Just. Aga muidu me proovime, jah. Aga see ongi niimoodi, et need asjad võib kõik, neid ei pea tegema esimeses klassis, nendega võib alustada teises. Neid võib teha niimoodi, et igast ühest midagi sa teed esimeses hästi niimoodi lihtsalt tutvustaval tasamel ja siis nagu kontsentriliselt lähed edasi igal järgmisel aastal. Seda võib õpetada siin klassiõpetaja ise, kui ta on koolitustel käinud ja tunneb ennast tugevana nende teemade osas. Kui ta ei tunne, siis ta võib paluda informaatikaõpetajal näiteks selle koodi poole enda peale võtta juba esimeses kooliasmes. Päris palju koole on sellised, ma tean. Nii et siin mitte midagi teile ette ei kirjutud. Need on lihtsalt teemad. See ei ole isegi ainekava veel. Need on uued teemad informaatika ainekava juurde, soovituslikud. Nii, need kaks esimest kooliaastat on kaetud, kolmandas kooliaastme ettepanekud, mida see grupp tegi. Nende vastu on tekinud selline skepsis,
ühest küljest ei ole ruumi selle jaoks õppekavas või koolide tunniootusplaanis, sest 7. kuni 9. klass, kui üritati vähendada 2010 kohustuslike tundide mahtu emakeeles ja loodusainetes, siis olid õpetajad barrikaadidel ja ei lasknud seda teha põhimõtteliselt. Ja ministeerium andis alla põhimõtteliselt. Nii et siin on 8. klassis on näiteks ainult üks nädalatund, millele konkureerivad karjääriõpetus, informaatika, religioon ja ma ei tea, mingid asjad veel, eks ole. Ja veel kui kool tahab midagi oma näolis seal teha. Ja sa ei tohi rohkem tunde õpetada, kui on see maksimum määr, eks ole. Sa oled muidu vastuollu kooli selle, mis nad on tervisekaitse reeglitega, eks ole. Nii et praegu ütleme niimoodi, et need ma olen teist värvi värvinud selle mõttega, et meil on praegu plaan uuel töörühmal, kus on nii selle kui selle osa esindajad, nüüd vaadata gümnaasiumi poolt otsast nüüd siia alla tagasi ja öelda, et millised asjad siin tegelikult peaksid nüüd olema. Näiteks selle eelmise idee järgi oleks siin võinud olla näiteks mingisugune Pythoni programmeerimine, vahepeal aeti seda rida. No me praegu pigem eelistaks, et me alustame käsurea programmeerimisega siin 10. klassis. Ja. Kus üles, mul oli eelmiste võimalus õpetada 7.–8. Pythonis programmeerimist täiesti edukas. Sõltub õpetajast, sõltub õpilastest, sõltub sellest, mis nad varem on õppinud, kui nad on enne teinud see, siin kõik need eelmised astmed robotitega ja selle scratchiga läbi, eks ole, siis mõnes koolis see võib täitsa toimida. See, millest ma praegu räägin, on riigi tasandi regulatsioon, see, mida me kõigile koolidele soovitame. Ma arvan, et nad ei ole selleks valmis. Ma arvan, et on olemas õpetajad, kes suudaks Pythoniga alustada ka teises kooliastmes ja on olemas õpilasi. Aga riikliku tasandi regulatsioonina me arvame, et see võiks pigem nii olla, et me alustame massiliselt pigem siin 10. puhtalt lehel. Nii, siis ühesõnaga, et see on, ütleme siin praegu ajutine, selle juurde me tuleme tagasi mingil hetkel ja ma arvan, et veel selle talve jooksul tekivad siia uued ettepanekud, mis selles saab. Aga mis juhtus siis gümnaasiumis? Kui me olime selle garaaži suuna endale valinud selle garaažissenaariumi, siis järgmiseks me vaatasime, et mis nendest olevatest ainetest, arvuti kasutamine, uurimistöös, robootika, mehatroonika, geoinformaatika, 3D modelleerimine, et kui palju neid siis päriselt õpetatakse, sest tuletan meelde, et kõik need ained olid varustatud korralike õpikutega, andmebaasidega, harjutuste ülesande kogudega, Moodle'i kursustega, see oli täiskomplekt, väga kallis komplekt. Ja mis tuli välja, akud, arvuti kasutamine uurimistöös õpetab kuskil 85% koolidest, aga neid 15-16%. Nii et miks? Sellepärast, et akut on neil vaja. Meil on vaja uurimistööd teha. Sul on parem uurimistööd teha, kui sa õpid seda, kuidas andmeid koguda, kuidas neid töödelda Excelise ja kuidas järeldusi teha ja nii edasi. See on selle aku sisu. Ja me mõtlesime, et okei, kui see toimib, et tundub, et see kogu see uurimistöö asi, mis on väga innovaatiline, mida teised riigid kõik kadestavad meil, et äkki me saame selle peale asja üles ehitada. Ja samal ajal on hästi palju tehtud uurimistööde pealt poole kriitikat, eriti ülikoolide poole pealt, sest me näeme, mis koolides toimub. Koolid millegi pärast jäävad selle uurimistöö ettevalmistava kursuse juures kinni vormistamise peale. Ja meie ei saa sellest asjast aru. Nad ütlevad, et ülikoolid ootavad õpilastelt vormistamisoskusi. Jaa, ootame küll, aga see on nii marginaalne oskus, et see minu mõelest on nonsens selle peale kulutada kolmandik või pool sellest uurimistööks ettevalmistuse kursuse ajast. Sest loomulikult sa saab Wordi igasuguseid nippe õpetada, ma ei tea, kuidas veel viiendat moodi ka lehekülje numbreid lisada ja nii edasi, aga see ei ole üldse nii oluline. Teine asi on see, et see uurimistöö peaks olema ju teadlaste töö matkimine või ütleme uurimislukki õppe on kogu pedagoogikas üldse aluse saanud sellest, et õpime nii nagu teadlased õpivad. Maailma avastudes, mõõtes, järeldades. Teadlased ei tee üksi teadust täna, praktiliselt mitte üheski valdkonnas, isegi filosofid on hakanud kirjutama viie autoriga artikleid
aga loodusteaduste füüsika valdkonnas kasvab kõige kiiremini nende artiklite arv, kus on üle 100 autori. Ühesõnaga, miks siis peab see teaduse simuleerimine gümnaasiumis toimuma individuaalselt? Ma näen, et seal on ainult praktiline vajadus, sest õpetajad ei tea, kuidas hinnata, kui nad teevad selle neljakesisele uuringu, et milline hinne panna siis, et kuidas differentseerida, et kuidas sa teada saad, et kui palju keegi panustas. Põhikoolis näiteks on ju loovtöös on lubatud mitmekesi ära teha, ja. Aga gümnaasiumis ei ole keelatud. Ei ole keelatud. Ei ole keelatud, aga samas me ka ei propageeri seda mitte kuidagi. Täpselt, propageeritakse vastupidist, propageeritakse individuaalselt, aga mis hädad see toob kaasa? Esiteks, juhendajad ei jätku, sest kui sul on igale uurimistööle vaja juhendajat, siis üks õpetaja hakkab juhendama uute eraldi tööd, eraldi teemad, eraldi metoodikad. Ülikooliski käib see üle jõu. Et minul kaitses sel kevadel 7 magistranti ja see oli täiesti üle kõigi piiride, nii palju ei tohi juhendada. Et koolis samamoodi, et ja mina olen see, kes ma olen professionaalne juhendaja, ma kogu aeg juhendan, ma juhendan doktorante, magistrante, igavusel hulgan. Aga õpetajad ise ei tegele ju teadustööga ja nad juhendavad siis õpilast asjas, mida nad ise ei ole teinud, eks ole. Kui on teinud, siis kunagi ammu ülikooli lõpus, eks ole, ühe korra. Et mis meie pakume sinu asemel? Täiesti legitiimne ja käesoleva uurimistöö regulatsiooniga, eeskirjaga kooskõlas on teha uurimistöö asemel praktiline töö, rühmatööna. Me ei pea seda juhendit muutma isegi, see kõik on seal praegu juba kirjas. Ja see praktiline töö oleks tarkvara arendusprojekt. Tarkvara prototüüpimise arendusprojekt, kus on mingid, ma ei tea, 4-6, eks ole, õpilast, poole aasta või aasta jooksul pusivad Garage 48 vormis, hackathoni stiilis niimoodi, teevad midagi lahedat, mis neil endal meeldib, eks ole. Ja idee on selles, et sul on seal erinevate oskustega tüübid igas rühmas koos. Sul on seal 1-2 programmeerijat, siis sul on kasutajalindese disainer, sul on analüütik või testija või analüütik ja testija, sul on projekti juht, sul on keegi, kes üldse ei puutu seda arendusse, vaid tegelikult tegeleb ainult kliendiga näiteks, käib ja intervjueerib klienti, kogub kliendi arvamusi, et millist lahendust on vaja oleks. Ja mida nad õpivad? Nad õpivad koostööd. Need, kes ei programmeeri, need näevad lähedalt, kuidas programmeerija töötab. Nad õpetavad programmeerijale sisendit anna. Programmeerija ka saab aru, et programmeerimine ei ole ainult koodi kirjutamine, vaid sa pead hakkama mõtlema selle kasutaja peale, eks ole, ja pead mõtlema kasutaja liidese piirangute peale ja kõik see tuleb sealt, ütleme, disaineri ja selle suhtleja ja projektijuhi poole pealt väga vajalik oskus, eks see. Aga samas see ei ole kutseõpe. Me ei valmista ette tegelikult päriselt programmeerijaid siin. See on üldharidus ikkagi. Me anname üldise tehnoloogilise ettevalmistuse, üks arvutusliku algoritmilise mõtlemise osas, ja siis disain mõtlemise osas, aga me ei anna seda igal õpilasele, vaid me anname selle tiimile ja nad ise õpivad ongi just selle suuna peal nagu neile, mis neid rohkem huvitab. Mõnel võib olla rohkem see disainiprojekt ja väga vähe on seal programmeerimist, sest nad kasutavad mingit valmis platformi ja mõni teine vastupidi on huvitatud mingi täiesti uue asja programmeerimisest, neil on siis seda disaini vähem ja programmeerimist rohkem. Aga mis me, ühesõnaga umbes sarnane asi, töötas mul 3 aastat koostöös Samsungiga. Võib-olla olete kuulnud projektis Samsung Digipass. Ma olen Samsungiga mitu projekti koostanud. Samsung Digipööre oli kunagi ja see Digipassi idee tuli sellest, et Samsung tahtis sotsiaalset projekti Eestis teha. Igal suur firmal on oma rida eelarves, mille nimi on CSR, Corporate Social Responsibility. Et nad peavad midagi tegema selle ühiskonna heaks, kus nad tegutsevad. Nende eesmärgis ei ole kasutada seda reklaami otstarbel, vaid just nimelt teha midagi head, et üldine positiivne kujund selle firma ümber tekiks. Nii, Samsung pakkus välja mulle terve hulga sihtrühmi, puuetega inimesed, pensionärid ja nii edasi, kus võiks midagi teha digiasjadega. No, kui vaatasime, et teistega ei tulnud mingit ideed, aga kutseõppurid on neil üks sihtrühm. Ja ma ütlesin, ma tean, et kutsekoolides 2013 muudeti riiklik õppekava.
ja üldainete mahtu drastiliselt vähendati ja enamikes õppekavades kokkadel, automehaanikutel ja nii edasi informaatika kadus ära. See tähendab, et võrreldes gümnaasiumis õppiva eakaaslasega kutseõppes õppivad noored saavad kehvemad digioskused ja seetõttu kehvema valmisoleku tööjõuturul läbi lüüa. Ja seetõttu me otsustasime need aidata ja tegime siis sellise mängulise projekti, kus nad siis arendavad mingisuguse äppi paberprototüübi ilma programmeerimata üldjuhul. Ja oma valdkonnas, noh, näiteks viimane kord, meil olid seal, meil olid kolm juuksuri tüdrukud või küünetehnikud või mingid sellised. Jube laheda äppi prototüübi tegid juuksuritele. Ja me õpetame need alguses kaardistama, et mis juba turul olemas on, mis puudu on, milline äpp on puudu ja milliste funksionaalsustega. Ja siis kõigepealt võib paberprototüübi, senaariumid, kasutussenaariumid, kohtuvad kliendiga ja nii edasi, nii edasi. Ja lõpuks siis nad peavad selle pitchima niimoodi maha müüma selle oma idee. Selle projekti probleem oli see, et seal ei õpetatud midagi programmeerima ja see oli hästi lühikene ja rohkem mäng, eks ole. Aga me mõtlesime, et kui me gümnaasium midagi sarnast teeme ja me valmistame nad ette aasta varem, et kui sa tead, et sa oled programmeerija järgmine 11. klassis, 10. sa pead läbima kaks kursust. Kõigepealt programmeerimine, mis on nagu sissejuhatus ja siis tarkvara arendus, mis on advanced programmeerimine plus veel GitHub, tarkvara versioonid ja nii edasi, eks ole, kogu see keemia, eks ole, et kuidas tarkvara arendustiim tegelikult töötab, et see on neil läbitud, siis nad on hoopis paremini ette valmistatud selleks kõrgemal tasemel tarkvara arendusprojektiks. Aga lisaks me valmistame ette ka testija ja analüütiku, me valmistame ette kasutajaliidese disaineri ja projekti juhi või siis selle, ütleme, selle teenuse prototüübi nagu haldaja, et ta paneb kuskile virtuaalserveri selle üles ja muudab selle turvaliseks ja nii edasi, haldab kasutajaid. Et siukene idee oli ja mõte on just see, et ükski õpilane ei võta kõiki neid kursuseid, vaid enamik õpilastest võtab ainult ühe siit. Välja arvutas siis need, eks ole. Või siis, kui sa oled projekti juht, siis sa võid võtta näiteks selle ja selle. Et sa oled ühe korraga projekti rollis ja sa oled ka veel analüütik, eks ole. Tegeled nõuete määratlemisega ja nii edaseks. Või kui mõnegi kord juhtub, et mõned üksikud programmeerijad, minu kogemus näitab, ma olen paljudega koos töötanud, üksikud programmeerijad on samal ajal ka head disainerid. Siis ta võib võtta selle ja selle. Näiteks, et kui tal juba programmeerimise põhi on all põhikoolist, siis ta võtad tarkvara arendus ainult ja selle. Või mõnikord on analüütik hea siukse disaineresioonega. Nii et siin on igasugused kombinatsioonid võimalikud. Me arutasime seda siis suures rühmas, osad teist olid seal ka kaasatud, eks ole, ülemiste keskuses. ITL-i poolt tekis esiteks see signaal, et enamik tarkvara firmasid enam ei tööta siukse skeemiga, et neil ei ole selgeid rolle, et kõik peavad kõike tegema, et programmeeriv ja disainer olema. Fine, sobib meie mudeliga. Siis osad ütlesid, et aga miks tarkvara arendus? Tegelikult väga huvitavad asjad hakkavad praegu toimuma riistvaramaailmas. Asjade, internet, robootika, mehatroonika. Ütlesime, ah fine, meil on olemas ja meil seal prügikaste viska robootika, mehatroonika kursus, geoinformaatika, 3D modelleerimine. Et see võiki olla üldsegi nende asjade peale ülesehitatud. Mul ongi seal tiimis keegi, kas siis projekti juht või keegi, kes on selle kursuse võtnud ja selle asja ekspert. Ja see, mida nad hakkavad arendama, ongi näiteks tarkvara projekt, mehatroonika. Miks mitte? Nii et ühesõnaga me jätame alles need asjad, mis meil varasemast olid välja arvatud ühe, me viskame siis prügikasti, aga jällegi koolid võivad seda jätkuvalt kasutada. See on see tehnikaülikooli tehtud kursus ja õpik programmeerimise ja tarkvara arenduse alused või midagi siukest rakenduste loomise ja programmeerimise alused, siukene kursus oli. See nagu kattub selle asjaga, aga see nüüd on meil palju parem kui meelest. Nii, lisaks sellele on eraldi töörüht tegelenud nüüd küberkaitsega. Põhimõtteliselt see võib olla ka küberkaitse projekt, arendusprojekt. Ühesõnaga, meie mõte on lihtsalt see, et mis me tahame maha müüa praegu teile. Et selline
tekitada mingisugune mõte ja vajadus nende kursuste jaoks, et mitte lihtsalt õpilane vaatab, aa, mul on võimalik võtta programmeerimise kursus. Ei, see võtab programmeerimise kursus sellepärast, et teha oma uurimistööst mingi nii lahe asi, et mille nimel sul tekib jälle motivatsioon koolis käia ja midagi lahedat koos teistega teha, eks ole. Ja sa kaitsed selle uurimistööna ära. Sa ei pead oma mingisugust tobedat sotsioloogilist küsitlust tegema, eks ole, nutitelefonide kasutamise osas oma klassikaaslaste seas. Ja? Loomulikult. Juba valmis, juba piloteeritud. Seda tutvustame homme. Kuidas? Kas on puhtalt veebipõhine? Õpik on ainult veebipõhine, jah. Aha, ja õpilased tegelikult saavad seda ise teisalt õpida? Jah. Ilma õpetajata. Sellest tuleb täna pärast lõunal juttu. Jah, just. Aga väga head. Selle esimese kaks kursust läbivad iseseisvalt, teine õpilane võtab tarkvara analüüsimise läbi iseseisvalt, prototüüpimise läbi kolmas iseseisvalt, digiteenuse läbi neljas iseseisvalt. Ta päris nii ei ole, ütleme, aga seda mul plaanis tutvustada nüüd jah, pärast lõunat täna. Aga põhimõte on jah selles, et me nagu näeme ette, et need kursused läbitakse mitte tavalise sellise nagu 35 tunnise klassis toimuva kursusena, vaid nad on 35 tunnist ainult 8 korda saavad õpilased kokku, näiteks selle tarkvaraanalüüsi ja testimise kursuse jooksul, 8 korda paaris tunniks, nii et 16 tundi on auditoorselt, aga see on ümber pööratud klassiruumi põhimõttel. See tähendab, et õpilased ise seisvalt omandavad need põhilised teadmised ja näited käivad läbi, teevad need interaktiivsed harjutused läbi sellel teemal. Ja siis tulevad tundi niimoodi, et nad on ette valmistanud ja siis neil on rühmade ülesanne antud, mida nad peavad tunnis koos ära tegema, kus nad rakendavad neid teadmisi, mis nad on ise seisvalt omandanud. Kui seda on õpilast on ainult üks, milline rühmade ülesanne? Kuidas, et... Kui seda õpilast on üks? No siis on muidugi keeruline, jah. Me oleme siin arutanud, et põhimõtteliselt üks võimalik tulevikusenaarium on see, et neid kursused hakkavad toetama ülikoolid, kui koolid on näha, et koolid ei ole selleks valmis, et siis ülikoolid pakuvad neid muukina ja siis nad teevad seda rühmatööd lihtsalt õpilastega, mis on teistes koolides üle veebi. Aga mõte on see, et see ei ole ainult veebipõhine, aga ta ei ole ka ainult klassiruumis toimu, aga põhimõtteliselt otsustusõigus jääb kooli. Kui koolis leitakse, et see ümberpööratud klassiruum meil ei toimi ja meil on olemas tunniresurss, et nad saavad kõik 35 tundi klassis koha peal käia ja õpetaja tunneb ennast tugevana, et seda asja õpetada selle õpiku alusel ja õpilased ise seisvalt ei suuda seda õppida, siis laske käia. Meil seal pilootkoolide hulgas kevadel ka leidus selliseid koole, kes kohe alguses katsetasid, ütlesid, et ei toimi see ümberpööratud klassiruum. Sellest tuleb siis täna rääkima Tauno Valts, kes ise oma nahal selle üle elas ja siis ta räägib, mis sellest sai sellest ümberpööratud klassiruumist. Aga mõte oli see, et me teame, et enamik õpetajad ei ole valmis neid asju täna õpetama. See on täiesti selge. Isegi kui sa oled kvalifikatsiooniga informaatika õpetaja. Mina olen kvalifikatsiooniga informaatika õpetaja, ma saan nõuka ajal oma informaatika õpetaja kutse pedast. On selge, et sellist asjadega me tegeled seal. Me ei ole showi õpiku vaika. Ja kuidas seda nüüd juhendada? Need asjad on meil läbi piloteeritud, nagu ma ütlesin. 10 koolis on katsetatud neljal eri viisil neid õpetada. See asi meil just käivitus eelmisel nädal. Ja me päris täpselt ei tea, kuidas see lõpuks välja kukub. Et selle me tahame suhteliselt nagu avatuna hoida, aga meil ikkagi on viis ülesannet, nagu viis milestone'i verstaposti, kus nad teatud ajaks peavad mingisuguse asja ikkagi ära saatma ja esitama. Aga põhimõtteliselt see saab läbi nende kolme pilootkooliga või neljaga, mis sa Kristi ütled. Palju meil selle digitaru? See on neli kooli. Neli kooli. Ja sa arvasid, äkki saab viienda ka, eks ole? Ja see oli Saaremaa ja aga ei tea. Ei, aga Kohtla-Järve ja Jõhvi ei tule. Jõhvi ei kasku tule. Jõhvi oli nii. Jah, nii et võibolla tuleb 5-6 kooli, kes selle läbi teevad. Ja 5. detsembril HITSA võrgustik võrgutab üritusel.
on siis vähemasti parimad nendest õpilaste tiimidest siis pitchimas neid enda loodud prototüüpe. Nii et tulge vaatama. Aga teie siis olete tere tulnud katsetama sellel sügisel nende 5 kursusega. Mis ei tähendaks, et neid ka siia kõrvale ei võiks pakkuda. No, meil on see, homme on see küberkaitse, ka tuleb tutvustab ennast ja oma õpikut. Seal on ka korralik õpik olemas. Nii et teilt on siis oodata natukene nagu müügitööd, et õpilastesse õhin tekitada. Kuigi ma arvan, et jah, et selles osas me oleks ka võinud tagantjärgi mõeldes aidata natukene koole, et kuidas seda nagu müüa. Sest praegu on näiteks selle kursuse müügiga meil kõige rohkem probleeme, et kuidagi õpilased niimoodi vaatavad otsa pealkirjale, ja see on mingi igav asi, et ei ole. Ja. Me kirjutasime eelmiselt, me hakkasime selle aasta kevadel oma gümnaasiumi õppekava ümber kirjutama. Ja kuna meil on koolis nagu see info juba käes, siis me panime need 4 teemat endale sisse. Meil on kõik need 4 teemat on sees ja päris täpselt me ei tea, kuhu me jõuame. Selles suhtes, sest et meil on nagu muutunud, kui meie tunnid on täna 75 minutit, kuhu ma sellega jõuan, mida ma nendelt saavutan 10. Klassis, aga eks me paistab. Ja ma tegelikult praegusel hetkel teen 11. Kaasta sama osaliselt, nii et võid tulla küsima kevadel. Jah, meil on mõte ikka selline, et me jälgime seda, mida koolid teevad. Põhimõtteliselt ülikoolid, kes on need õpikud koostanud, me tegime 3 ülikooli koostöös selle ju nii, et need õpikud on tehtud Tartu ülikooli poolt, need on tehtud Tallinna ülikooli poolt ja siis see on tehtud Tehnika ülikooli poolt. Et me tunneme seal niisugust vastutust ja ikkagi tahame, et see asi käivituks ja pakume ikkagi mingil määral tuge ka et ja nõu, et kui on vaja. Ja me tahame siis jälgida ka seda, et kuidas see asi rakendub ja jõustub, millised probleemid tekivad rakendamisel. Et me selle kursuse lõpul viime läbi väikese küsitluse kõigile õpilastele, kes osalesid ja õpetajatele, kes õpetasid neid. Et saada teada, et kuidas seda muuta, sest et see ei ole veel ju ametlik ainekava. Ametlikuks ainekavaks muutuda siis, kui riigi teatajas ilmub järgne riiklik õppekava gümnaasiumile. Ja see ei juhtu enne 2023. aastat, praeguseks on selge. Nii et meil on võimalik iga aasta veel siia tänu teie tagasisidele muudatusi sisse viia. Ja me jätkame siis tänu sellele, selle rakendamise uurimist, küsitlusi, vaatlusi. Ja et see praegu, mis nõrg koht on informaatika õpetajad. Meil on liiga vähe. Näha on, et siin on kokku mingisugune, ütleme, suurusjärgus 50 õpetajat, samas 215 õpetajat õpetab arvuti õpetust informaatikat mingisuguseid aineid, et see ole. Nii et enamjaolt õpetavad mitte kvalifitseeritud õpetajad. Teiseks, meil on 500 kooli ja 215 õpetajat ei majand ära neid 500 kooli, eks ole. Et meil on informaatika õpetajad juurde vaja. Ja praegu selle tõttu me oleme siis käivitanud nüüd informaatika õpetajate magistriõppe uuesti hästi jõuliselt. IT-akadeemia toel maksame stippe, 300 eurot saab iga magistrant stippi, kes on vastu võetud. Eelmise aasta võtsime 22 magistranti vastu, selle aasta 16. Tallinnas ja Tartus on umbes ka niimoodi 16-17 kahel aastal võetud vastu. Ja Tallinna ülikoolis siis saab õppida niimoodi, et enam ei ole informaatika õpetaja üksi, vaid sa saad 2 kvalifikatsiooni. Kas informaatika ja matemaatika õpetaja, informaatika ja ühiskonnaõpetuse õpetaja või informaatika õpetaja ja haridustehnoloog. Et siuke kombo, mis võiks täitsa atraktiivne olla, sest et ainult informaatikast sa ei saa oma koormust täis, eriti väikses kooliseks. Ja lisaks oleme käivitanud informaatikaõpetajate ümberõppe, et kui keegi teist on ka selline, et kellel ei ole informaatikaõpetaja kvalifikatsiooni, aga õpetakoolits on olemas õpetadiplom, magistergraad mingis teises aines, siis aastaga saate informaatikaõpetaja kvalifikatsiooni ja õpetame just seda uut asja seal, seda uuele ainekavale vastavaid didaktikaid ja kõike. Ja nüüd
et prooviks nüüd selle asja kuidagi kokku võtta üheskoos. Proovime tekitada siia mõistekaardi, et see on nüüd üks selline tehnika, mis sobib minu arust väga hästi sinna ka selle uue gümnaasiumi informaatika aine kava juurde, ütleme, tarkvara analüüsi poole peal, disaini poole peal. Ma ise armastan kasutada sellist vahendit CMAP Tools. Keeran ta natuke suuremaks. Teate, mis asja on mõistekaart? Olete kuulnud concept map. Ja need, kes minu kursustel on käinud, need on sellest natuke tüginud juba muidugi. Aga ma arvan, et see on suurepärane vahend. Nii et hakkame siit otsast pihta. Kogu selle jutu kokkuvõtteks. Kui mõtlete kooli informaatika peale, mis on teised mõisted, mis teilt vähe kargavad? Millega ta seostub? Näiteks informaatikaga. Näiteks aine, digipädevus. Nii, siis on ilmselt aine kava. Ainekava juurde kulub õppekava. Õpetaja. Ja. Nii. Kui nüüd õpetaja, nüüd õpilane ka? Õpilane. Nii. Aga kuidas nüüd kõige olulisem on selle mõistekaardi juures seoste loomine. Kuidas näiteks kooli informaatika seostub informaatikaga? Ma pean siia sildi peale panema, et ma saaks aru, et milline see seos on. Kas informaatika on mõte, mis oli peale aru? Informaatika on teadusharu ja teadusdissipliin. Ja. Aga mis on kooliinformaatika? Kuidas ta on informaatikaga seotud? Kas see on mingi ema ja lapse suhe? Või on see liigi suhe, et teatud liigi informaatika on kooliinformaatika? Või see on osa suhe, et on teatud mingi osa informaatikast? Liigi suhe pigem. Liik. Pigem mingi liigi informaatikast. No paneme alamvaldkond. Nii, informaatika alamvaldkond on kooli informaatika. Nii, mis osadest kooli informaatika siis koosneb? Näiteks, kui ma mingitest tükkidest pean selle kokku panema. Siis kui võppekava, ainekava. Jaa, ütleme. Kõik mõtlen, et mingi infootsingud või? Kooli informaatika osad. Jah. No, siis paneme sisu. Kooli informaatika sisu alla läheb. Mida tuleks õpetada kooli informaatikal? Mis see sisu on? Nüüd selle eelmise jutu põhjal. Programmeerimist pigem õpetama või Wordi? Kõige läheb selle digipädevus tabeli peale ikkagi võtta. Ja need alam valdkavad. See on kõige selgem liigi. No, nii-öelda selle digipädevuse peaks saama ikkagi põhikoolis katta. Kui ta majast ära läheb, siis ta on juba digipädev inimene, vahet ei ole kuulda, siis meil edasi õppima läheb kas gümnaasiumisse või kutsaharidusse. Aga ta peaks olema mingisugune põhiline oskus olemas. Eile minu juures käis näiteks Tartu Ülikooli spetsiaalselt palgale võetud tegelane, kes tegeleb digipädevust põhjaliku ettevalmistusega. Tartu Ülikoolis kõikidel erialadel. Nii et see ei ole põhikooli teema. Ma arvan, et see on ka gümnaasiumi ja kõrgkooli teema. Ma arvan, see on elukestne teema. Jah, aga kuidas nad seotud on oma vahel? Digipädevuse võib, ütleme, standard on digikomp, eks ole.
ja Tiit Komp ütleb meile ette ära, millest, millest koosneb. Need viis ütleme, alampädevust, eks ole, on siis info, kirjaoskus, siis on suhtlus ja koostöö, siis on digiloome, siis on digiturve. Ja siis viimane oli probleemilähendus. Nii, need on need viis asja, aga see ei ole informaatika. Mäletate, ma rääksin, et siin on mingisugune keeruline suhe neil, et nad ei ole üks ja sama. Programmeerimine. Nii, sisu on, no, ja programmeerimine, mis lisaks programmeerimisele? Digimeedia. Meil, kui me mõtleme pooli informaatika mitte ainult gümnaasiumi osas, vaid esimesest kuni 12. klassini, siis seal on ka ikkagi jätkuvalt mingisugused arvuti kasutamisoskused, eks ole. Ehk siis see on see arvuti töövahendina kursus näiteks. Kava tegelikult määratleb selle sisu, eks ole. Ainekavas on kirjas, et millised on need sisud. Aga aeg saab meil otsa. Ma lõpetaks selle ära eesmärkidega. Miks me õpetame informaatikat koolis? Miks me peaksime seda tegema? Nagu ma ütlesin, et kuigi me laseme neil tarkvara projekti teha gümnaasiumis, me ei arva ega ei unista, ei tekita endale illusioone, et see on mingi kutseharidus. Et õpilane, kes selle projekti isegi väga hästi ära teeb ja areneb programmeerijana tohutult, ta ei saa mingit kutsetunnistust, ta ei saa isegi eelkutsetunnistust. No, aga ta on mingit ainult olemas, kuidas see protsess käib ja mida ta eeldes kujutab. Nii. Mis ta selle aimdusega pihta hakkab? Et ta oskab teha valik, kas tahab sellega edasi tegeleda. Täpselt. Nii et üks eesmärk on meil see, et tuleks rohkem ja nutikamad õppijad IT erialadele. Nii kutsehariduses kui kõrghariduses. Sest praegu on niimoodi, et terve hulk nutikaid läheb ju kuhu. Nad lähevad arsti, nad lähevad juurasse. Kõik need riivuvad koore ära. Sest isegi mingil hetkel me vaatasime, et kõige põhjalikuma ettevalmistamise informaatika ja programmeerimise alal Eesti koolidest mingil hetkel said Tallinna Reaalkooli omad. Neile õpetasid programmeerimist alates 10. klassist. Minu kolleegid Tallinna Ülikoolist. Need kõik mõli õpetavad meil bakalaureuse informaatikat. Ja siis võiks nagu ette arvata, et me oleme neile piisava huvi ja motivatsiooni loonud ja nüüd nad lähevad õppima IT-erialasid. Aga need tüübid ilmselt olid ju nutikad, et nad vaatasid seda õppekava, mis neile pakutakse tehnikaülikoolis. Esimene aasta, been there, done that, ei ole huvitav. Ja nii läkski neist üle poole arsti. Nii et me tegime neile tohutu, enda arvates sükkase, antsime neile sükkase hoo sisse ja huvi. Aga tegelikult me rikkusime neil, et nad teadsid, millega seal tegemist on ja nad olid nüüd aru saanud, et nad ei taha seda teha ülejäänud elu. Et see on sõike trikki kasi. Kuidas? Siin on väga toredunud, et gümnas sellest aru saavad. Ja kusjuures
tänapäeval on nii , et ükstapuha , mida sa õpid meditsiini , aga tegelikult mingil hetkel sa pead seal meditsiinis võtma Pythoni kursuse endale , sellepärast et arst ei saa ka ilma hakkama enam , eks . ja siis on plokis teed , siis tal läheb ikkagi seda loogikat ja seda mõistmist vaja . jah , või siis näiteks , et sa oled , töötad mingisuguse , ma ei tea , perearstina või Perearstide Liidus ja vastutad mingisuguse perearstide infosüsteemi riigihankes , oled tellija esindaja näiteks , siis sa pead aru saama , mis asjad on funktsionaalsed , mittefunktsionaalsed nõuded ja ma ei tea , tarkvara arenduse etapid ja tarkvara kvaliteedi hindamine . nii et ütleme , et võib-olla see ei olegi maha visatud , et kuigi ta ei läinud õppima otseselt tarkvara arendust Tehnikaülikooli , aga ta kasu jäi sisse , et meil on nüüd sihuke IT salaagent seal meedikute seas . nii IT erialadele või siis , kui ta ei lähe IT erialadele , valmisolek ütleme , riigi tasandil , mis nimetatakse seda praegu targa tellija rolliks teistes valdkondades , kui IT-s näiteks sama , eks ole , arst , kes suudab olla tellija esindaja ehk siis haigla esindaja meditsiini infosüsteemi e-patsient tellimisel , sest teate seda lugu , jah ? e-patsient oli see Ida-Tallinna Keskhaigla arendatud süsteem , mis 7-8 aastat tagasi täiesti toimis , mina läksin arsti juurde , mina läksin mobiil-ID-ga sisse veebikeskkonda , broneerisin endale aja ja ei pidanud istuma seal telefoni järjekorras , see on ju teada , kuu esimesel päeval ju põhimõtteliselt pensionärid , eks ole , istuvad telefoni taga ja panevad kohe lukku , eks ole , kõik . ja siis järsku lõppes see ära . ühesõnaga , midagi läks untsu selle infosüsteemi arendamisel , 5 aastat see infosüsteem , kui läksid sinna kodulehele , ütles , et palun vabandame , et me oleme selle sulgenud . sel aastal avanes uuesti . miks ? sellepärast , et tellijapoolsed esindajad ei olnud piisavalt pädevad ilmselt , midagi oli seal puusse pandud siis selle tellimusega , et noh , neid asju te teate ju veel , SKAIS2 , eks ole , sotsiaalkaitse infosüsteem , eks ole , mis läks pekki . suured raskused digiretseptuuri rakendamisel ja nii edasi . nii et tarku tellijaid on absoluutselt igal pool vaja . koolides ka . digiõpikute infosüsteem , e-kooli kott , e-kool , stuudium . jah , nii , kas veel mingeid eesmärke on ? jah , võtame viimased eesmärgid , siis saab kuulda otsuse , siis saad edasi arutada . okei , aga ma arvan , et see on hakatuseks hea küll . jätame selle niimoodi ja teeme siis nüüd väikse pausi . ma jätan selle siia peale , kui teil tekib mingisugune mõte kohvipausi ajal , et mida siia veel lisada võiks . et mis siit pildi puudu on , jah . rohkem ja nutikamad õpivad IT erialadele . jah . pane siin A täht juurde . Okei, aga kohvipaus on olemas, jah? Kohvipaus on siin samas, kohv on siin, vett saab siin võtta sellest kõigest, et üksist kuhine. Aga nüüd selle tuhkase ohe vahel, sellepärast, kui ta juhusid, kui ta tolette teada, nii kui ta püüdi, see on siis tagasi. Et tolette on siin, kus suur kolm paistab, see esimene oli sihuke filosoofiline sissejuhatus , nagu saite aru ja aga ma arvan , et see on vajalik , et kasulik on teada , et kust me tuleme ja kuhu me läheme . ja ma arvan , et siin noh , demoniseerida ei ole mõtet , noh , loomulikult ma saan aru nendest , kes mind tahavad risti lüüa , et mina olen just nagu ära tapnud ainuisikuliselt siis selle Eesti kooli informaatika , aga ma ei tea , kui kasulik selline lähenemine on , et pigem mina käitusin nagu ja siis need , ega ma ei olnud üksi , mul oli kogu aeg ju suur hulk inimesi ümber , kellega me lihtsalt jõudsime samasugusele arusaamisele , konsensusele . ja siis
siis tegime need otsused ja liikusime edasi, aga puht pragmaatiliselt. Me ei saanud 2001 mitte midagi muud ette võtta, kui tegelda läbiva teema õpiväljundite sõnastamisega mõõdetaval kujul, sellepärast, et valikaineid ei olnud ja kohustuslikuks informaatikat sel hetkel muuta oli täiesti võimatu, garanteeritud. Ja nii edasi, et iga kord, iga järgmise õppekavaga meil olid siis mingid pragmaatilised asjad, mis meid suunasid, aga ma arvan, et eriti selle viimasega nüüd, millest nüüd tuleb lähemalt juttu, selle gümnaasiumi informaatika uue kontseptsiooniga, me oleme minu arust tegutsenud väga nagu mõistlikult laiapõhjaliselt konsensuse saavutanud ja töötanud välja unikaalse kontseptsiooni, mida kuskil üheski teises riigis ei ole. Ainus riik, kus midagi sarnast on Singapur. Aga Singapur, nagu teate, on maailma hariduse nagu igasugustes edetabelites täiesti tipus, eks ole. Ja samas nad on täiesti teissugune ühiskond, nad on ikkagi totalitaarne ühiskond ja selline noh, diktatuur sisuliselt, seal kõik ülevalt alla niimoodi ja valgustatud diktatuur. Ja selline positiivne, aga ikkagi diktatuur ja nende ühiskonnas sellised asjad toimivad, mis meie ühiskonnas ei toimi. Et seetõttu me oleme juba arvestanud sellega, et me käime siin väga uhke sellise gümnaasiumi informaatika ainekava välja, aga tegelikult koolid jätkavad business as usual ja see, mida nad kogu aeg on teinud. Ja neil on selleks täielik vabadus. See on Eesti kooli headuse üks nurgakive. Kool otsustab ise, mida ta teeb. Ja. Aga nüüd läheks natuke detailsemalt selle ainekava juurde. Nagu ma ütlesin, ikkagi tegemist on ainekava tööversiooniga, aga nagu Kristi just ütles, et selle leiab isegi üles, kui te Innove kodulehelt hakkate otsima õppekavasid, siis informaatika all leiate te selle uue nii-öelda ettepaneku üles, aga ta ei ole legitimeeritud, ta ei ole seaduse jõuga. Räägite gümnaasiumamast. Gümnaasiumamast, jah. Seal Innove lehel on ikka see... Ainult see põhikooli oma. Ah, okei. Ja see on seal. Aga gümnaasiumama leiab kust? Kust gümnaasiumama leiab? Gümnaasiumama leiab Hitsa kodulehelt. Jah. Ja sealt gümnaasiumi informaatikalt. Gümnaasiumi informaatikalt, just. Kogu see asja. Just. Aga kumbki tegelikult ei ole seaduslik. Ka see põhikooli oma, mis siis, et ta on Innove kodulehel olemas, ta ei ole seaduslik. Aga jällegi, kuna Eesti koolid on autonoomsed ja võivad ise otsustada, kuidas ja mida õpetavad, siis neil on jällegi kõigus võtta see ja õpetada selle järgi. Seda enam, et õpikud on seal olemas, eks ole, veebipõhised. Nii. Jah, aga nüüd ma tuleks tagasi selle teema juurde, mille ma enne siin õhku jätsin. Lihtsalt see slaid oli mul vale esituse sisse sattunud. Aga üks asi, milles meil on siukene selgus veel saavutamata ja ütleme, vaidlused alles käivad, et kui nüüd see informaatika ainekava muutub, et kuidas suhestub see uus muutunud informaatika ainekava nüüd digipädevuste arendamisega. Nii, digipädevus on üks kaheksast üldpädevusest, mis on riikliku õppekava üldosas toodud. Teised üldpädevused on, mis seal on? Matemaatiline, kultuuriline pädevus. Ettevõtluspädevus. Sotsiaalne pädevus. Siis on eneseregulatsiooni ja mingi õppimise pädevus. Ja need on sellised pädevused, millega peavad tegelema kõik õpetajad. Või noh, ütleme niimoodi, peaaegu kõik või ütleme nii, et kool peab tagama, et iga kooliastme lõpuks õpilane on edasi arenenud nendest pädevustest, seal hulgas digipädevustest. Ja kui me nüüd tahaks väita, et digipädevus ongi nagu informaatika õpetaja rida, et siis me sellega läheme põhimõtteliselt vastuollu üldpädevuse kontseptsiooniga. Ja see on see, mida praegu ei taha näha ministeerium, ei taha näha Innove. Ja tahab, et seal oleks mingisugune selgus majas. Selge on ka teisest küllest see, et need kaks asja on oma vajal seotud. Täpselt samoodi nagu matemaatiline pädevus on seotud õppeainega matemaatika, aga matemaatika ei vastuta täielikult selle eest. Ja täpselt samoodi on ju see kultuuriline pädevus seotud ju kunstiõpetuse ja muusikaõpetusega ka, eks ole, aga nad ei võta ainu vastutust. Nii, informaatikast oli juttu, see on teadusdissipliin ja selle põhinev õppeaine. Ja
ja siis meil olid need kolm võimalikku suhestamisviisi, et kas öeldagi, et digipädevus ongi informaatika, see on nüüd see lähenemine, mis on võetud selles mudelis, mis ripub, digipädevuse mudelis, mis ripub kuskil väljas, kus ta ripub. Ma arvan, nii Innove kodulehel jälle või? See digipädevuse mudel, see, mis Urve Mets ja Elina Nevski koostasid. Hitsa kodulehel ka, jah. Aga ma arvan, ta on nii Innove kodulehel ka. Ühesõnaga, see on see mudel, millest lähtudes koostati digipädevuste taseme töö, mis sel aastal viidi läbi 9-12. Klassis. Et seal on millegi pärast võetud nüüd selline lähenemine, et digipädevus ongi informaatikaga sama asi ja selle koostasid informaatika õpetajad suuresti. Ja seal on ikkagi suhtes nagu ütleme informaatika valdkonda kuuluvad küsimused vähemasti pooled nendest. See tundub, et niimoodi ei toimi, me peame mingisuguse teise suhte siin tekitama. Ja vaataks siis otsa, et kuidas õppekava defineerib. Õppekavas on definitsioon toodud põhimõtteliselt üks ühele siis DCOMP mudelile vastavad. DCOMP on siis Euroopa Komissioni poolt kehtestatud Euroopa kodaniku digipädevuse mudel. See peaks olema see, mille alusel siis põhimõtteliselt üle Euroopa kõikides riikides mõõdetakse üks ta puha, mis erialal töötava inimese digipädevust, et ta oleks võrreldav. Noh, see on praegu ta ei ole 100% jõustunud, et pigem töötab sellise de facto standardina ECDL, mis on siis European Computer Driving License või eesti keeles nad nimetavad seda vist AO-ks, eks ole, arvuti kasutaja oskustunnistus või arvuti juhi luba. Seal on siis Word, Excel, PowerPoint, internet ja ma ei tea, mis 7 moodulit, eks ole, ja on olemas eksami keskused ja kõik koolitused ja nii edasi, kõik see, mis toimib, eks. Aga see on ajalooline asi. See on asi, mis tehti valmis 90. aastatel ja see on üks suur äri ja seda on suhteliselt keeruline nagu muuta. Nii et DCOMP on loodud siis põhimõtteliselt laias laastus selleks, et see asendaks selle ECDL-i põhise lähenemise. Sest mis on ECDL-i probleem on see, et seal takerdutakse detailidesse. Kes teist on teinud ECDL-i AO-eksamit? Mis seal testiti? Klahvikombinatsioone, sa pidid peast teadma mingisuguseid, kus see asi menüüs asub, eks ole. Et see ei ole digipädevus ju. Et enamik tänapäeva, et me pigem tahaks, et meie õpilane või töötaja, kelle me palkame, teeks asja ära. Isegi selle tarkvaraga, mida ta ei ole endal pähe õppinud, et kus see asi menüüs asub, vaid ta leiaks internetist kiiresti lahenduse, kuidas seda asja teha ja siis teeks selle asja ära, eks ole. Aga seda on raske mõõta. Palju lihtsam on teha test, mis mõõdab seda, et kas sa ikka mäletad, et Ctrl C on see copy, eks ole, ja Ctrl V on paste, eks. Nii et see probleem meil on, aga igal juhul, mis on hea, et 2014 juhtus ikkagi see positiivne asi, et meil ilmus digipädevus kohustusliku elementina, kohustusliku õpitulemusena riiklikus õppekavasse, ja ta on sõnastatud täpselt samal moel põhikooli lõpuks ja gümnaasiumi lõpuks. Ja, aga ei öelda, mida tähendab digipädevus näiteks esimese kooliastme lõpuks või teise kooliastme lõpuks. Aga põhikooli lõpus ja gümnaasiumi lõpus on copy-paste, kui täpselt sama asi, sest et ta vastab DCOMP-ile. Digipädevus on suutlikus kasutada uuenevat digitehnoloogiat, toimetulekust, bla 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 bla, eks ole. Leida ja säilitada, osaleda sisu loomes, kasutada probleemi lahenduseks, olla teadlik kohtudest ja nii edasi. Nii. Et see on nüüd digipädevuse definitsioon. Informaatika on infostruktuuri, hankimist, töötlemist ja esitlemist käsitlev teaduse ja tehnika haru. See on vana definitsioon ja teadme teosest pärit Eesti Nõukogude entsüklopeediast nõukaaegsest veel. Aga ta enam-vähem toimib, ta ei ole nagu väga vale, eks ole. Ta ei ole ainult teadusharu, informaatika on ka tehnikaharu, eks ole. Kuigi sellest üldjuhul tehnika poole peale kui minna ja äri poole peale, siis seal enam tavaliselt informaatikast ei räägida, seal räägitakse infotehnoloogiast või mingitest teistest sellest asjadest. Et seal tekib meil väike segadus, et kas infotehnoloogia on informaatika all või on asi vastupidi. TTÜ-s näiteks oli nii, et infotehnoloogia teaduskonnas
mis on siis katusmõiste, seal oli all siis informaatika mingi osakond või. Nii, aga selle juurde tuleme kohe tagasi, et millest koosneb informaatika. On ka poeetilisemaid ja teissuguseid definitsioone. Minule endale meeldib kõige rohkem siukene, et mida ei saa hästi eesti keele tõlkida. Informatics is the art and science of turning data into information. Et on, ühest küljest on ta art ja teisest küljest on ta science. Science on see, mida saab nagu teaduslikult põhistada, tõendada ja nii edasi, nii edasi. Aga art on see pool, mis on lihtsalt nagu käsitööenduslik oskus, eks ole, ja siukene loominguline väljendus viis. Ja mida ma teen selle kunsti või käsitööga ja teadusega, ma kasutan seda selleks, et anded muuta informatsiooniks. Mis vahe on annetel informatsiooni? Millal muutuvad andmed informatsiooniks? Siis kui neid on kellegi vaja. Siis kui neid on kellegi vaja, on üks definitsioon. Kui kellegi on vaja, näiteks nii kaua, kui mul on mingi sensor, mis mõõdab väljas õhutemperatuuri ja niiskust, eks ole, ja need andmed kuskil kogu aeg laekuvad ja kuhjuvad, nii kaua need on andmed. Kui mul tekib vajadus teada saada mingi seaduspärasus või ennustada midagi, siis ma pöördun nende andmete poole ja siis nad muutuvad minu jaoks informatsiooniks. Ma hakkan üritama sealt mingid mustreid leida, mingid seaduspärasusi ja asjas saab informatsioon. Mis tegeleb informatsioonist teadmiste tegemisega? Mis haru see on või mis valdkond? Mis muudab informatsiooni teadmiseks? See on pedagoogika. Anju. Meil on igavene õnnik informatsiooni olemas, korrastatud just vajaduse järgi ja kõikliku õppekava järgi õpikutes ja igal pool, eks ole. Aga nendest ei saa teadmist enne, kui õpetaja on oma töö ära teinud ja õpilane on oma ülesanded ära teinud ja teda on hinnatud, eks. Nii. Ja informaatika probleem on see, et tegelikult tänapäeval käib kõik inglise keeles nii teaduses kui ka ütleme, esimesed googeldamised, et kui te otsite midagi mitte oma emakeeles, mitte eesti keeles, siis te ilmselt otsite inglise keeles ja siis te satute jamasse, sellepärast, et informatics nimelist asja ei ole eriti ingliskeeles maailmas leida. Kui te leiategi midagi informatics asja, siis tavaliselt see on kirjutatud kas venelase, sakslase või prantslase pooteks ja tõlgitus siis inglise keelde. Ja kokkuvõtlikult ma siis paneks kaardi peale informaatika nii-öelda need komponendid siis kahemõõtmelise pildi peale, kus ühel pool otsas on teoreetilisemad komponendid selles informaatikas, teisel pool otsas on rakenduslikumad ja selle telje peal siis ühel pool otsas on nagu hardware'i poole, riistvara poole kaldu olevad komponendid ja ülemises otsas siis pehmemad, ehk siis inimese poole kaldu. Et riistvara, tarkvara, inimvara. Tarkvara on pehmem kui riistvara ja inimvara on pehmem kui tarkvara. Võib niimoodi modelleerida, eks. Ja siis siit me hakkame siis nägema, et kõige teoreetilisem ja kõige rohkem riistvara poole kaldu on ilmselt siis arvutiteadus ja riistvaratehnika. Tarkvaratehnika, mis on siis tarkvara arenduse siukene alusdissipliin, et see on siin teooria ja rakenduse vahe peal ja siis pigem siin ka keskel kuskil. Siis on valdkondlikud informaatikad, mis liiguvad aina rohkem sinna inimeste poole, need on biomeditsiini, äri informaatika, geoinformaatika, mis meil on ka gümnaasiumiseks ole sees. Ja täiesti pehme poole peal on informaatika filosoofia, informaatika ajalugu, no igal valdkonnal on need. Matemaatikal on ka, eks ole, oma matemaatika filosoofia, matemaatika ajalugu ja nii edasi. Ja koolimatemaatika, samamoodi nagu kooliinformaatika, on siin üleval otsas eriti rakenduslik ja eriti inimeste poole kaldu. Et see on, et me peaksime siis siit saama endale pildi, et kus meie oma kooliinformaatikaga paikneme informaatika üldises valdkonnas ja mis on meil lähedased asjad. Et tundub, et meile lähedasemad asjad on infosüsteemid, kogu see
ajaloo ja sihuke humanitaarne pool ja infotehnoloogia . nüüd tarkvaratehnika on lähemal , riistvaratehnika on kaugemal . see on nüüd puhas poliitiline otsus . ma tean , näiteks on riike , kus kooli informaatikasse on pigem pandud mitte tarkvaratehnika , vaid riistvaratehnika . Siskol on olemas selline spetsiaalne kursus , mis on välja töötatud just nimelt gümnaasiumiõpilaste jaoks . ja pakubki just nimelt täiesti siuksed , noh , natuke kutseõppe sarnasel moel oskused arvuteid kokku panna , testida , mõõta seda riistvara poolt seal , võrke ehitada , kaablid , switch'id , hub'id ja nii edasi , nii edasi . nii et see on puhas poliitiline otsuse küsimus , lihtsalt tavaliselt sa kõike ei jõua õpetada , sa pead mingeid valikuid tegema . nii et Eestis , kui me nüüd hakkasime seda gümnaasiumi riiklikku õppekava tegema , siis meil vahepeal oli see ka laua peal , et noh , et äkki peakski vaatama , mis seal arvuti sees on hoopis . et kui auto õpetusega võrreldes , siis eks ole , et õpetaks seda , mis kapoti all on , eks , enamik inimesi tänapäeval seda ei õpi , et mina sain oma juhiload nõukogude aegsest keskkoolist ja me õppisime väga tõsiselt seda , mis on karburaatori sees ja mis on käigukastis ja mis on kapoti all . Nii , aga meie otsustasime poliitiliselt nüüd niimoodi , et me teeme panuse tarkvaratehnika ja infosüsteemide peale ja mitte riistvara ja natuke ka ütleme arvutiteaduse poole peale , kuhu käivad siis need programmeerimised ja igasugused siuksed asjad . Täpselt nagu igas valdkonnas on olemas ka arvutiteaduse valdkonnas oma selline ülemaailmne esindusorganisatsioon , mis on üritanud siis ise ära struktureerida selle oma valdkonna sisu . tavaliselt seal taga on sotsiaalne pool , see on see , et kellega sa läbi käid , kellega sa samadel konverentsidel käid ja kellega samades ajakirjades sa avaldad oma teadusartikleid . see organisatsioon kannab nime ACM , on hästi vana organisatsioon , ta on , ma ei tea , vist kuskil 100 aastat vana või . 100 ei saa olla , aga ütleme kuskil 60-70 on ta küll . Association of Computing Machinery ehk siis arvutimasinate assotsiatsioon . Association of Computing Machinery , kõige vingemad konverentsid arvutiteaduse vallas on selle organisatsiooni sildi all . tal on kaks konkureerivat assotsiatsiooni veel , on elektriinseneride assotsiatsioon IEEE ja IFIP , mis on siis infotöötluse föderatsioon , mis on sihuke Euroopa või sihuke rohkem nagu Prantsuse taustaga , see on tugevalt Ameerika poole kaldu . aga nemad on siis loonud enda sihuke klassifikatsiooni arvutiteadusest kui valdkonnast ja nemad ütlevad , et sinna alla kuuluvad siuksed alamvaldkonnad  on nagu general ja reference ehk siis igasugused teadmeteose standardid , biograafiad , seesama ajalugu , eks ole , arvutiteaduse ajalugu , evaluatsioonid ja nii edasi , siis on hardware , computer systems , network , software ja tarkvaraarendus , ütleme , arvuti , teoreetiline arvutiteadus , matemaatika komponent arvutiteaduses , see on üldjuhul siis nagu diskreetne matemaatika algebra , eks ole , arvuti algebra , siis on infosüsteemid , turvalisus , privaatsus , inimkeskne arvutiteadus , siia alla lähevad see inimese arvuti interaktsioon ja kõik sellised asjad , interaktsiooni disain , visualiseerimine , aga ka ligipääsetavus , siis on sellised arvutuslikud metodoloogiad , siia alla käib tehisintellekt , paralleelarvutused , simulatsiooni meetodid , rakenduslik arvutiteadus , e-äri , IT-seadused , digihumanitaaria , biogeo , kooliinformaatika lähevad siia alla ja siis on siin sotsiaalne , ütleme , kõik see , mis puudutab neid inimesi , kes töötavad selles valdkonnas , ehk siis sinna alla lähevad kutsestandardid , poliitikad , ja nii edasi , nii edasi , et see on nüüd see , et kui ma tahan avaldada artikli mõnel ACM-i konverentsil , siis mind sunnitakse kõigepealt valima , et millise alla nendest ta kuulub . et ta sisemiselt oleks paigas , see väga sageli ei muutu , see . Nii , ACM-il on alamorganisatsioone ka , üks nendest on , kannab nime Informatics Europe  see on tugevalt saksa taustaga organisatsioon
ja nemad käivitusid umbes samadel põhjustel nagu see Computing at School, millest ma siin enne rääkisin, mis on see Briti organisatsioon, mis tahtis tuua sellise teoreetilise teadusliku arvutiteaduse kooli õppekavasse. Nemad siis üritasid seda sama alguses Saksamaal teha ja siis võtsid nagu üle-euroopaliselt asja kokku, moodustasid kohe sellise ühenduse, mille nimi on Informatics Europe ja avaldasid siis esimese raportina sellise ülevaate informaatika õpetamisest erinevates Euroopa riikides. See raport kannab nime, nagu seal on kirjas, kas oleme samas paadis, et are we on the same boat. See link on siin all olemas. Te saate kõik slaidid pärast saate ise veel edasi uurida. Ja kuhu nemad siis välja jõudsid? Nende kõige suurem mure on see informaatika ja digitaalse kirjaoskuse samasse ühte patta panek. Et ütleme, et paljudes riikides ongi tekinud see arusaam, et kuna informaatika tegelebki digipädevaste kujundamisega, aga need õpilased saavad üldjuhul läbi praktilise arvutikasutuse juba kätte, siis tegelikult ei olegi koolides eraldi õppeainena informaatikat vaja ja paneks parem rõhku puhtalt sellele lõimimisele ja digipädevuste mõõtmisele ja valideerimisele. Ja nemad ütlevad, et see ei ole õige, et need on kaks erinevat asja. Et üks asja on informaatika, mis on eraldi seisel teaduslik dissipliin, teadusvaldkond, millel on oma mõistestik, oma meetodid, uurimismeetodid, rakendusmeetodid, oma selline valdkonna teadmusbaas, eks ole, mis on kõigis nendes eriala ajakirjades olemas ja nii edasi, nii edasi. Et selle hulka kuuluvad, selle teadmusvaldkonda hulka computational structures, ehk siis igasugused andmestruktuurid, ka igasugused muud mudelid ja nii edasi, mis on just sellele valdkonnale iseloomulikud. Teatud protsessid, tarkvaraarenduse protsess näiteks, eks ole, igasugused juurutamise ja testimise protsessid, eks ole. Ja siis terve hulk igasugused just nimelt selle valdkonna spetsiifilisi artefakte, instrumentid, töökeskkonnad internetis ja nii edasi, süsteemid ja siis nende juurde kuuluv tarkvara, rakendusviisid ja mõju ühiskonnal. Et niimoodi nad defineerivad informaatika. Mitte kui õppeaine, vaid informaatika kui teadmiste valdkonna, eks ole. Teadus ja tehnika haru. Ja siis nad vastandavad sellele digitaalse kirjaoskuse, mis on siis enam sünonüüm digipädevusele, eks ole. Digitaalne kirjaoskus ja digipädevus on lihtsalt siis oskus praktiliselt toime tulla standardse tarkvara vahendite interneti kasutamisega. Ehk tunned ära ICDL, eks ole, arvutikasutaja oskustunnistus. Word, Excel, PowerPoint, internet. Ja. Nii, nad ütlevad, et mõlemat asja on vaja. Aga ütlesid, ärge segage neid ära, ärge pange neid kokku. See asi on väga kergesti lõimitav, aga seda tuleks õpetada eraldi õppeainena ja kvalifitseeritud õpetajate poolt. Seda saab õpetada suvaline klassiõpetaja ja mis iganes teise aine õpetaja. Selle jaoks on mul vaja informaatika õpetaja kvalifikatsiooniga inimest. Ja siis nad tegid selle uuringuse, kas me oleme samas paadis. Seal selgub, et digitaalses kirjaoskust õpetatakse kõigis Euroopa Liidu koolides ühel või teisel viisil, lõimituna, mitte lõimituna, üldjuhul on ta lõimituna, mitte eraldi õppeaine. Informaatika staatus samas on sellest oluliselt madalam ja veel oluliselt madalam matemaatikast ja füüsikast. Ja nende arvates on suur probleem. Nende eesmärk nüüd, samamoodi nagu Computing at School liikumise eesmärk Inglismaal, on saavutada informaatikale õppeainena ligilähedane staatus matemaatika ja füüsikaga. Wishful thinking öeldakse selle kohta, soov mõtlemine, jah, tore on unistada, aga seda nad igal juhul üritavad nüüd. Üritavad jõuliselt, tugevalt, Inglismaal on nad suure sammu selles suunas astund, eks ole, aga vaatame, kuidas ta teistes riikides hakkab minema. Mina ise endise matemaatikaõpetajana tunnen siin kohal natukene ärevust, et kas siin võib juhtuda see, et matemaatika, mis on hästi traditsiooniline õppeaine ja ei taha väga muutuda, et kas äkki matemaatika võib siin kannatada, et matemaatikast võetakse lihtsalt üks jupp ära ja antakse see ressurss informaatikale
ja ma arvan , et see on tõsine probleem , sest matemaatika on oluliselt universaalsem ja seda on vaja kõigil . et äkki tuleks siin ikkagi mõelda kuidagi , et kas siis koos teha see , mida teevad soomlased praegu , et nad ei tee informaatikat eraldi õppeainena , vaid nad panevad selle computational thinking'u endal matemaatika ja teistesse ainekavadesse sisse . Nad koolitavad ümber oma matemaatikaõpetajad . Eestis on see ka hakanud niimoodi alt üles toimima mitmes koolis , näiteks , et Gustav Adolfi gümnaasiumis aastaid ei ole olnud informaatikat eraldi õppeainena , aga õpetatakse programmeerimist . alguses õpetavad klassiõpetajad robotite peal , aga pärast , kui läheb tõsiseks käsurajalt programmeerimiseks , seda õpetavad matemaatikaõpetajad ja kõik kolm matemaatikaõpetajat teevad seda oma ainetundide sees . Ingrid on suutnud selle neile maha müüa kuidagi . nii , aga see on üks lähenemine . igal juhul nende ettepanek on see , et saavutada poliitiliselt , hariduspoliitiliselt see , et informaatika õppeaine staatus on sama kui teistel STEM-ainetel , ehk siis eelkõige matemaatikal ja füüsikal . aga teda ei tohi samastada või asendada digitaalse kirjaoskusega . ja tuleb võimaldada igal õpilasel alates põhikoolist õppida informaatikat , mitte digipädevust . digipädevus on ka vaja , aga sellega on asi tegelikult suhteliselt hästi nende arvates  aga informaatika tuleb tagasi tuua kaardile ja hakata õpetama ja nüüd nad igal aastal kordavad uuesti seda ja vaatavad , kas asi on sellega paranenud või kuidas ta muutunud on . Neil on seal igavesti lahe , mingisugused kaardid , mis saab neil nagu tellida sealt ja vaadata ja võrrelda , et kuidas see asi on toimunud , kas on paranenud olukord . jah , nii et kokkuvõte siis see , et suhe on keeruline . Eestis meil on ka need diskussioonid siin juba käinud nüüd paar aastat  ja on selge , et küsimus ei ole ainult lõimingus , et öelda , et see , mis on lõimitud , see on digipädevus , aga see , mis ei ole lõimitud , see on informaatika . tegelikult võib õpetada digipädevusi ka eraldi kursusena ja ma tean , et päris mitmes koolis seda tehakse . ja noh , seal on just nii , et kus õpetajad , teiste ainete õpetajad ei ole ise väga valmis ja ütlevad , et parem on , kui informaatikaõpetajate põhja alla nii-öelda , eks ole , aga need on ikkagi digipädevused ja tegelikult täpselt samamoodi , te teate seda kontseptsiooni , seda STEM , eks ole , Science , Technology , Engineering and Mathematics . STEM tähendab seda , et neid aineid õpetatakse koos , integreeritakse üksteisega ära , lahustatakse üksteises . Projektipõhiselt siis õpetatakse tavaliselt . ja täpselt samamoodi nagu saab matemaatikat lõimida geograafia ja kunsti õpetamisse , täpselt samamoodi saab informaatikat , mitte digipädevuse , informaatikat saab lõimida teiste ainete sisse , see on see , nagu Ingrid teeb , eks ole , seal või need matemaatikaõpetajad Gustav Adolfis või nagu Soome põhikoolis tehakse . ja selleks , et sellest aru saada , ma olen siis välja käinud sellise basseini metafoori , et see on bassein , kus ühes otsas saavad sulistada kõik , ka need , kellel igasugune ujumisoskus puudub . Aga seal basseini sügavuse otsas , kus on informaatika , siis seal peab sul olema ujumisoskus ja mingi väljaõpe , kvalifikatsioon , sest muidu sa upud ära . ja digipädevuse koha peal siin madalamas otsas basseinis , siin on olemas infokirjaoskus , suhtluse koostöö , sisuloome , digiturve , probleemilahendus , mis on digkompist võetud . aga nad selles informaatika poole peal , näete , mul on gümnaasiumis erikursused , needsamad gümnaasiumi informaatika , tarkvaraarendus , programmeerimine ja nii edasi , nii edasi  alles jäid ka geoinformaatika , arvuti kasutamine uurimistöös , robootika , mehhatroonika , küberkaitse . ja nüüd vahe on lihtsalt selles , et siit selle digipädevuse poole pealt , et see ei ole nagu mustvalge asi , et mul ongi kaks basseini , et üks on madal bassein ja teine on suur bassein ja need , kes ei oska ujuda , on kogu aeg ainult seal madalas basseinis . ei , mul on just selline miks bassein , kus ühes otsas on madal vesi ja siis inimene läheb , näiteks see õpetaja , kes seda õpetab , ta läheb sellega nüüd nii kaugele , kui ta siin minna saab . mõned õpetajad tunnevad ennast turvaliselt ka siin keskel , nad juba ulbivad natukene , eks ole , ja nemad tunnevad , et nemad saavad õpetada seda infokirjaoskust suhteliselt kaugele . miks ma infokirjaoskuse nii pikaks olen selle joone tõmmanud ? Sest on info ja andmekirjaoskus . nagu asi läheb juba andmete peale , siis sul tuleb õpetada metaandmeid , andmete sorteerimise algoritme , märgendamist ja igasuguseid selliseid asju , mis enam ei ole niisugune triviaalne , niisugune sulistamise asi , eks ole .
mõni õpetaja oskab seda teha, kui ta on käinud koolitustel ja saanud ettevalmistuse. Nii et tegelikult mina ettepanek oli see, et me mõtlestame seda asja niimoodi, et siit maalt kuskilt, mis jääb vasakule, siin on sellised teemad, mille õpetamisega tuleb toime põhimõtteliselt enam iga õpetaja. Ja siis on meil siinpool otsas need teemad, millega tuleb toime ainult kvalifitseeritud informaatika õpetajad. Ja see, mis on siin vahepeal, see on nüüd niimoodi, et sõltub inimesest. Et mul võib olla näiteks mingi progetiigri entusiast klassi õpetaja, kes on käinud siin mitmel kursusel, programmeerib juba ja kõike, eks ole. See tähendab, et tema kindlasti suudaks mitmete asjadega minna kuni siiamaani välja. Aga mitte enamik tema kolleegi teisi klassi õpetajad. Ja siis nüüd on jällegi teine asjas, et kas koolis on olemas informaatika õpetaja. Kui koolis on informaatika õpetaja, tal näiteks on koormus vaja ja teised õpetajad ei tunne ennast piisavalt tugevalt, siis võib selle mängumaa jätta kõik informaatika õpetajale. Aga kui me nüüd täna räägime gümnaasiumi osas, siis gümnaasiumi need kursused, et siin nagu ei ole parata, et vaevalt, et seda keegi teine suudab õpetada. Ma tean, et mitmes koolis arvuti kasutamine uurimistöös õpetavad mingi humanitaarainete õpetajad. Ma olen vaadanud, mida nad seal ka teevad. Et nad panevad sisuliselt kokku kaks kursust. Üks on uurimistöö alused, kus räägitakse üldjuhul sellest, nagu üldist nagu kvalitatiivsed versus kvantitatiivsed uurimismeetodid ja kogu sellest metodoloogilist juttu uurimistööd aga. Ja siis nad panevad näpu otsaga sinna seda mingeid juppe sellest arvuti kasutamine uurimistöös informaatika kursuselt. Ja võt siis ma olen näinud, et mida nad teevad, mis te arvate, millise peatüki nad võtavad sealt eelkõige. Nad võtavad vormistamise peatüki. Ehk see sama asi, et font, rea, vahed, pealkirjad, lehekülje numbrid ja siis kulutavad selle peale kogu aja, aga Excel jätavad vahel. Et sellepärast minu jaoks on ikkagi oluline, et selle arvuti kasutamine uurimistöös tunnustatakse informaatika kursusena, mida peab õpetama informaatika õpetaja, kes valdab Excelit väga hästi ja oskab igasuguseid nippe seal teha. No, näiteks mina ise, et tihti lugu ma oma mingites lihtsamates uuringutes, mis põhinevad ankeetküsitlustes, ma ei hakka üldsegi SPSS-iga vaeva nägema. Ma teen kõik ära Excelis ja minu kõige kasulikum valem on countif. Ja, väga kasulik asi. Aga ma pean kihla, et selle countifi kasutamisega ei tuleks toime enamik meid humanitaarainete õpetajad, kes siis seda uurimiste aluseid õpetavad. Minu jaoks on see täiesti triviaalne. Nii. Okei. Nii et see on nüüd, kui me oleme nüüd ära klaarinud, et pildina on sellega väga hea lihtne nõusse jääda ja ma olen aru saanud, et seda on päris paljud hakkanud nüüd kasutama niimoodi jutu sees. Aga mida see toob kaasa endaga ka nüüd õppekavade sisu osas ja ainekavades, et selle üle meil veel need vaidlused jätkuvad. Et hetkel just meil on sihikul siis nüüd, nagu ma ütlesin, see 7-9 klass informaatika, aga me tahame selle paraleelselt tegutsed ka teine tõrg, kes tegeleb selle digipädevuste standardimisega. Ja seal on nagu tekkinud ajaline probleem, sest kõik said aru nüüd, vähemasti ma ei tea, kas keegi teist osales, teie õpilased osalesid digipädevuse taseme tööl sellel kevadel? Osalesid. Mis muljedel sest taseme tööst jäi? Oli töötas, toimis, suurepärane. Vastasid, et meil ei meeldinud siin. Et olid sellised küsimusid, mis seal oli terve hulk probleeme, et selle vastu on palju nagu kriitikat tehtud, aga ma arvan, et suuresti tänu sellele, et Innove andis sellele töörühmale vale aluse, ta andis selle mudeli, kus informaatika on võrdsustatud digipädevustega, kus on asjad läbi segi oma vahel aetud ja järg nagu ära kadun. Selle tõttu on nüüd oluline, et see HITSA töörühm, kes teeb nüüd selle uue digipädevuste mudeli ja HITSA töörühm, kes teeb 7-9 klass uue siis ainekava, et need peaksid kuidagi selle pildi peal oma jahimaad ära jagama. Aga ma ütlen, et see kõik juhtub hiljemalt, mis sa ütled, millal me selle ära teeme.
informaatika ainekava . jah . informaatika ainekava peaks olema ikkagi nagu selle aasta lõpuks valmis . ja , aga teine peab olema juba oktoobris valmis . kolmandate kooliastme digipädevuste see või esimene kuni kolmas , ei , see on , nad teevad digipädevuse kõigi nelja kooliastme jaoks . digipädevuste mudel peaks samamoodi olema aasta lõpuks või ? ma arvan , et see peab olema oktoobris valmis , sellepärast et novembris alustab tööd juba tasemetöö koostamise uus rühm . oktoober on pandud esimeseks , aga noh , liiga optimistlik ühe tähtaja suhtes , mis pannakse . igal juhul me saame ühte asja öelda , et suure tõenäosusega järgmisel suvel on see pilt praktikas palju selgem , praegu ta on lihtsalt pilt . siis me juba teame praktikas , kuidas see digipädevus ja informaatika omavahel seotud on . tahaks 20. klassi informaatikas ühe töökohta või ühe kommentaari anda , et jättes selle sisu osa praegu täiesti kõrvale , siis see toimus sellisel ajahetkel , kui 12. klass oli juba mõttekas ammu kooli lõpetanud ja noh , nad tulid sinna , mõni tegi lihtsalt nalja ja mõni ei viitsinud üldse ennast pingutada , et ajaliselt oli see väga halva koha peal . noh , nad päriselt enam ei keskendunud . see oli täiesti sama , nende tuli kool lõpetada . seal oli veel terve hulk probleeme , et noh , näiteks see , et kui ma vaatan seda TikTok mudelit , siis seal enamik pädevusi on sõnastatud sooritustena , praktilise sooritusena , aga  sellel töörühmal , kes tegi selle tasemetöö , anti ette ülesanne koostada eksamite infosüsteemis läbiviidav test , valikvastustega test . mõned asjad , mõned sooritused ei ole ennustatavad valikvastuste testi õige vastusega . ühesõnaga , sellepärast me tegime omal ajal 2002 kuni 2005 tegime ju neid tasemetöid niimoodi , et kolmandiku sellest andis see test , aga kaks kolmandikku andis praktiline ülesanne , mille nad tegid ise arvuti taga , nad koostasid mingi esituse , otsisid selleks infot , panid selle info sinna visuaalsel ja tekstilisel kujul esitlusse kokku ja nii edasi , nii edasi . et ma ei tea , võib-olla õnnestub Innove meelt muuta ja teha see tasemetöö nüüd natukene uuel kujul , aga jah , mida ma loodan , et siis selleks järgmiseks kevadeks on siis see pilt oluliselt selgem . praegu lihtsalt see on , miks ma sellest räägin , et praegu me oleme selles uduses situatsioonis veel , et me täpselt ei tea , kus me selles basseinis oleme . jah , et nüüd see on informaatika sellest uuest ainekava nii-öelda mustandist või kontseptsioonist mõned nopped  kõigepealt eesmärgid , see , mida ma teilt seal mõistekaardiga üritasin alguses välja pressida , et miks me üldse õpetame informaatikat . et gümnaasiumiastmes me oleme selle nüüd omavahel läbi rääkinud ja kokkuleppele jõudnud konsensusele selle töörühmaga ja seda kooskõlastanud ka ITL-i ja teiste osapooltega . gümnaasiumi informaatikaõppe eesmärgid ja sisu tulenevad tänapäeval digitaliseeritud ühiskonna vajadustest , kus digitehnoloogiaga puututakse kokku igal töökohal  ja ka väljapool tööd , et see ei ole ainult informaatika või ütleme , tarkvaraarenduse sektorisse suunatud , see kooli informaatika , sellega tegelevad kutseõppe pakkujad , eks ole . et meie arusaam on selline , et iga inimene on mingil hetkel kas digilahenduse , see võib olla riistvara , tarkvara lahendus , ma ei tea , mis multimeedia lahendus , kasutaja , tellija , looja , kohandaja , juurutaja . Ja see on see , millest me lähtume ja selle tõttu gümnaasium peaks kujundama õpilastes valmisoleku , vot just nendes rollides . noh , kasutaja , see on see nutikas kasutaja on pigem digipädevus , eks ole , aga informaatika alla käiks nüüd see , et me valmistame need ette selle digilahenduse loojaks , tellijaks , kohandajaks või juurutajaks olemise . ja peaeesmärgiks on see , et selle valdkonna vastu huvi tundvad õpilased saaksid erialased teadmised ja ka esimese praktilise kogemuse just nimelt selles informaatika kaardi peal , mäletate , seal oli palju erinevaid asju , teaduslik , teoreetiline informaatika , tarkvaratehnika ja nii edasi , need jätsime kõrvale , et ta saaks teadmised eelkõige infosüsteemide või tarkvara arenduse koha pealt , sest meie arvates see on nagu piisavalt niisugune üldistusjõuline mudel , kui ta seal on suutnud endale mingid teadmised ja oskused , kogemused saada , siis kutseõppes või kõrghariduses ta võib juba edasi uurida riistvara ja teoreetilist informaatikat , mis iganes .
aga et me ei eelda, et me valmistame nad sellega nüüd ette selle gümnaasiumi informaatikaga kõiki minema IT erialasid õppima, aga huvi võiks tekitada ja isegi kui nad ei lähe, siis nad on oluliselt nutikamad seal oma erialal IT-ga tegelema, sest noh, tänapäeval on nii, et vanast oli hästi selge, et kes läks humanitaariasse näiteks filoloogiks õppima, sellele arvutitega ei olnud mingit pismist. Tänapäeval tahaks näha, kui sa oled filoloog, sa õpid teisel kursusel juba Pythonit, nii et seda nägu. Kui sa lähed õppima psühholoogiks, sa õpid teisel kursusel R-is programmeerima, sest et sul on seda vaja, eks ole, sa ei saa oma psühholoogia uuringuid muidu teha, eks. Ja nii edasi, eks. Et kõik on IT, nagu ITL ütleb meile. Eks? Ongi nii. Ja me valmistamegi neid ette üksta koha kohu minema, aga kaaluma see juures ka, et äkki läheks IT. Ja nüüd ma tulen tagasi siis selle computational thinking juurde, mille parim ekspert küll istub meil siin tagarjas. Hakkab, on sul doktoritöö valmis juba või? Ja, et Tauno Valts hakkab kaitsma oma doktoritööd varsti just nimelt computational thinking teemal. Aga meil on temaga siin väike veel vaidluspooleli selle eestikeelse vaste osas, et sa oled siia maani vist tõlgid seda algoritmiliseks mõtlemiseks, jah? Jah, et eesti keeles on nii, et päris paljud ingliskeelsed terminid ei ole hästi tõlgitavad ja computational thinking on üks nendest. See, noh, mõnes mõttes me just nagu peaks olema eelistatud olukorras sellepärast, et computation ja sõna computer tulenevad samast tüvest, mis tähendab arvutust, eks ole. Ja eesti keeles on samamoodi. Arvutamine ja arvuti tulenevad samast tüvest. See ei ole üldse enesestmõistetav, sest näiteks, et rootsi keeles arvuti mõiste on ju dator, mis tuleb sõnast data, ehk andmed. Soome keeles arvuti on tietokone, mis on veel hoopis on teadmismasin, eks ole. Arhailne sõna, jah, jah. Aga ütleme niimoodi, et just nagu kui mõtled, et kuna meil on arvuti ja arvutamine nagu sama tüve peal, siis peaks olema suhteliselt lihtne computational thinking tuletada seal ja ei ole keegi suutnud sellega toime tulla. Sest kui sa ütled arvuti mõtlemine, no siis see kõlab ikka väga veidralt keele peal. Ja kui sa ütled arvutuslik mõtlemine, siis tulevad ette mingid sõrmede peal arvutamised seal esimestes klassides, eks ole. Jah, meil kasutatakse seda küll näiteks teadusarvutus, scientific computing, eks. No. Seal kasutatakse seda, seal see ei tekita ebamugavus. Aga arvutis ongi ju see protsess, on tehtud, mis ta teeb, ongi ju suhteliselt lihtsalt tegelikult. Jah, aga kui sa proovid maha müüa nüüd arvuti mõtlemine või arvutuslik mõtlemine, nagu paljudes keeltes on, see sama horvaati, mis ma teile näitsin, see ratsionaalno ja mišleeni, eks ole, et need, kes vene keelt oskavad, need saavad, ei saa, et ratsioon on see, vene keeles ei ole seda ratsioon, eks ole, see on puhtalt, ei, see ei ole ratsionaalne, ratsioon on, tähendab rehkendamist, see on Vitsislenie. See on, mis vene keeles on Vitsislenie, see on horvaatia ja serbia keeles ratsionstvo või midagi sõikest. Ja arvuti on ratsion nende keeles. Et seal on see väga selgelt ja loomulikult tulnud. No, esimene koht, kui eestlased tavaliselt vaatavad, on, kuidas soomlased ütlevad. No, soomlastel on arvuti on tietokone. Aga kuidas on computational thinking soome keeles? Laskennaline ajatelu. Ehk siis arvutuslik mõtlemine. Nii et me oleme igal juhul praegu sellises seisus, et kuna Tauno oli see, kes esimesena hakkas asjaga tegelema, siis temal on õigus tühi maa, eks ole, oma mõistestikuga okupeerida ja keegi midagi paremat ei paku, siis praegu on igal juhul vaste computational thinkingule algoritmiline mõtlemine. Kuigi pärast ma näitan, et see on ainult osa minu arvates sellest, mis siin tegelikult mõeldakse inglise keeles. Milles on probleem minu jaoks? Need riigid, nagu Horvaatia, Inglismaa, Korea ja nii edasi, kes nüüd panid ajama selle suure liikumisega, et visata välja see informaatikasse Wordi õpetamine,
ja hakata seal tegelema sellega, millega informaatika teadusaruna tegeleb, ehk siis algoritmid, andmestruktuurid, programmeerimine ja nii edasi, eks. Et need riigid on nüüd järginud selle computational thinking sellist diskursust või sellest nagu mõtteviisi, mis on hästi võimsaks muutunud. Selle teemal tehakse konverentse, avaldatakse raamatuid ja nii edasi, nii edasi. Mis probleemi mina sellega näen? Et ma leidsin selle ühest blogist, kus vastandatakse algoritmilist mõtlemist või siis seda computational thinkingut teist laadi mõtlemise, mis on design thinking, ehk design mõtlemine. Eestis see design mõtlemine on nüüd hakkanud viimase 2-3 aasta jooksul järsku minema nüüd suureks. Selle aastal toimus esimene design mõtlemise konverents, vist juba toimus ära. Eesti Kunstiakadeemia veab seda tagant, aga tegelikult on seal taga ka tehnikaülikool, sest seal avati toote disaini eriala, mis on hullult populaarne. Ja no kogu sellene disain mõtlemine tõuseb praegu pinnale, aga väljapool informaatikat. Samas, kui ma lähen ühte konkreetsesse tarkvara firmasse Eestis ja vaatan, kuidas nema tarkvara arendavad, siis ma näen perfektselt, et kaks poolt on seal oma vahel ühendatud. Neil on disain mõtlemine, nad tavaliselt arendavad tarkvara agiilselt, niimoodi disaini iteratsioonidena, nad üritavad aru saada kasutaja vajadustest, mis on täiesti ka poliitiline pehme asi ja seal pole algoritmidega mitte midagi pistmist. Ja samas nad kombineerivad seda algoritmidega ja sellise puhtalt arvutusliku mõtteviisiga. Ja et neid kontrasti teha, et siis ma noppisin siit ja sellest blogist siis sellise mõttekäigu. Algoritmiline mõtlemine õpetab sind või siis meie õpetame oma õpilasi. Kuidas need 100 kasti, mis meil siin hunnikus on, ühest linnaservast teise võimalikult kiiresti või võimalikult odavalt kohale toimetada. Selle jaoks on mingid algoritmid, parima tee arvutamine, lühima tee arvutamine, hinna optimeerimine, logistikutel on hästi palju neid algoritmed. Nii et selle aluseks on, selle algoritmise mõtlemise aluseks on loogika, mõõdetavus, automatiseerimine, efektiivsus. Ja kui sa ühe korra oled mingi algoritmi välja mõelnud, siis see peab olema korduv kasutatav. See kasutab järgmise marsruudi arvutamisel täpselt sama algoritmi jälle. Jama on selles, et sa võid leida kõige optimaalsema tee, aga see sinu kõige optimaalsem tee näiteks paneb linnas seisma mingisuguse piimaautode liikumise või mingi tekitab liiklusohtlikud olukorrad, sest sõidab kuskilt koolide eest läbi suurte autodega või tekitab müra seal, kus ta ei tohi tekitada müra ja nii edasi, nii edasi. Asju, mida ei ole võimalik arvesse võtta ja mis iga kord, kui sa uuesti hakkad seda algoritmi lakendama, tekivad uuesti kuskilt suvalisest kohast, inimestelt, elust tekivad mingid probleemid. Ja see on see, millega tegeleb disain mõtlemine. Disain mõtlemine selle sama probleemi puhul üritab välja nukutada, kuidas tagada, et nende 100 kasti transport läbi linna vastaks erinevate osapoolte vajadustele. Ta kõigepealt kaardistab ära, kes on need, kelle varva peale võib vastuda selle algoritmiga. Millised nende mured on, kuulame need ära ja siis üritame leida mingit teise, kohandada seda algoritmi niimoodi, et ta ei ole enam kõige kiirem või kõige odavam, aga millega kõik lepivad ja jõuavad konsensusele, okei, noh, teeme selle ära, eks ole. Ja disain mõtlemise taga on hoopis teised asjad. Loogika asemel on seal empaatia, mõistmise, inimeste ära kuulamisvõime, katsetamine, et ma mitte ei disaini seda algoritmi valmis või et ma ei võta seda riiulist kuskil, et ma tean, et see toimib ja siis kohe rakendan, vaid ma teen kõigepealt mingi väikese mudeli katsetuse, siis teen natuke keerulisema katsetuse, prototüübid, iteratiivsus, see ongi see tsüklilisus, kompromissi, painlikus ja see ka, et ükski nendest lahendustest ei ole kunagi lõplik. Iga kord, järgmine kord ma jälle lähen kuulan inimesed ära ja jälle saan paremini, jälle teen mingi uue versiooni sellest. Et siin on siis see pildikujul ka, et see algoritmiline või see arvutuslik mõtlemine tegeleb siis kõigepealt probleemi tükikesteks lahkamisega, abstraheerimisega, tekitada selline üldistatud lahendus algoritmine oleks ole, siis erinevate algoritmide võrdamine ja just efektiivsuse ja mille osas seal veel, ja siis ka mustrite tuvastamine, et see on see on ka oluline osa. Need neli komponenti on need, mille peal on ehitatud siis see computational thinking. Ja see on see koht, kus mul tekib probleem siis selle Tauno
pakutud algoritmilise mõtlemise vastega, sest et see keskendub siia ja jätab nagu varju, ütleme, selle ja selle osa, eks. Aga jällegi ma ütlen, et kuna mina ei ole midagi paremat välja pakkunud ja Tauno oli esimene, kes sinna territooriumile läks, siis kui selle käibele keel on elus asi, kui inimesed hakkavad kasutama, siis laste jääb. Jah. Samas ta ütleb ikkagi kõike ära, peaaegu. Jah. Ma olen seda ka varem kuulnud, kes kasutas seda. No jah, informaatika õpetajate selles Facebookis on seda varem. No eks ta Taunost on ikka liikvele läinud. Sina olid esimene, kes tõlkis selle? Ma olen kõiki kasutanud seda koos probleemi lahendusega. Aha. Aga ikkagi sina olid esimene, kes tõlkis ju selle, eks? Okei. Okay. Vastutust ei võtnaks, aga no, aga mina nagu ikka, kuna siin ei kohata need probleemi lähenduse osad, et see on oluline osad. Jah, aga no mustrid on ka olulised, eks ole, ja abstraktsioon on ka jälle oluline, eks? See on nii probleem, et yeah. See kõik on oluline. Jah, igal juhul. Näiteks leedu keeles on pandud andelgega informaatika. Informaatiline mõtlemine või? Jah. Aha, okei, okay, veel kavalam. See on väga laiaks. Ja miks mul veel see probleem selle algoritmilisega on see, et ma olen nii vana, et ma olen üle elanud selle sama kommunismi, selle viimase kommunismi ehitamise viimase faasi, mäletate, et programmeerimine on teine kirjaoskus ja algoritmid igale kodu perenaisele ja toona oli seal selgelt ideoloogiline taust, sõnaga, et tuli õpetada seal nõukogude informaatikas, tuli õpetada algoritme rakendama, aga mitte arutama selle algoritmi õigsuse üle. See, mida teeb see disainmõtlemine. Ja nõukogude ühiskonda sobis väga hästi, et nõukogude inimene on kuulekas, ta teab, et see algoritm on kõige efektiivsem, noh, kuigi see on jama, see teeb mulle haiget, aga noh, teadlased ütlesid, et see on kõige efektiivsem. No siis teeme ära, no. Ja. Aga tegelikult ütlesid poliitikud, et see on kõige vajalikum algoritm. No igal juhul, see on nüüd filosoofilisest, konseptuaalsest vaatenurgast siukene alus meie selle kooli ja gümnaasiumi informaatika ainekavale. Me balanseerime arvutusliku algoritmilise ja disainmõtlemise. Et me ütleme, et mõlemad on väga olulised, mõlemad tuleb õppida. Ja mõni inimene õpib rohkem seda arvutuslikku, et see, kes seal programmeerimise suuna peal on. Ja teine, kes on see disainer, tema õpib rohkem seda disainmõtlemist, aga me sunnime nad koostööle. Niimoodi, et nad õpiksid üksteisega arvestama. Et algoritmiline tüüp hakkab arvestama disaini poolt tulenevate sükkeste konsensuste kokkulepetega, mis on täiesti poliitilised ja sükkesed pehmed. Ja vastupidi, see, kes on disainer, tema peab õppima aru saama, et no, algoritmid on ka olulised ja mingil hetkel me ikkagi peame valima selle, mis on mitte lihtsalt inimestele meeldib kõige rohkem, vaid ka tagab optimaalsuse efektiivsuse. Nii, et põhimõtteliselt jah, nagu siin varem juba jutuks oli, meil on siis viis uut valikkursust, mille juurde on valminud veebipõhised õpikud. Nendega tutume siis peale lõunat lähemalt. Tarkvara arendus ja programmeerimine on siis selles järjekorras just, et programmeerimine on esimene ja üldjuhul me ei soovita võtta ainult programmeerimist. Üldjuhul me ütleme, et kohe programmeerimise järel tuleb tarkvara arendus korraldada. Et erand juhtumid on siis sellised õpilased, kes on tõepoolest põhikoolis juba piisavalt heal tasemel õppinud programmeerima, aga siis te peate seda kuidagi katsetama, testima, võtma sealt mingid ülesanded programmeerimise kursuselt, anna neile ette ja vaatame, kas nad nendega toime tulevad. Aga üldiselt seda suunda on meil vedanud nüüd Tartu Ülikool, Eno Tõnisson ja Tauno Palts ja nende seisukoht on ikkagi suhteliselt jäik siin ja ma olen nendega nõus. Need asjad käivad koos, et see on tegelikult üks topelt kursus. Ja järelikult neid tuleb ka järjest korraldada. Ja ei ole mõtet nende vahele jätta aastat. Et põhimõtteliselt, kui teil on võimalik need järjest teha, siis tehke ühe jutiga.
Neid ei ole mõtet teha paralleelselt, sest et üks on teise loogiline jätk. Nendega on asi nüüd natukene udusem, seepärast ma panin nad niimoodi viltu, et sul on võimalik võtta ainult see disainikursus ja disaini ja prototüüpimise. Aga on võimalik ka niimoodi, et kui sa oled disainer / analüütik, mis tegelikult sobib tihti lugu väga hästi kokku, et kui sul on väiksem tiim, et inimene kannab mitut rolli, siis soovitame võtta kõigepealt prototüüpimise ja siis tarkvaraanalüüsi ja testimise, mitte vastupidi. Et see loogika, see on sisus on niimoodi, et see annab nagu siukse üldisema ja pragmaatilisema disaini lähenemise, aga siin tulevad juba konkreetsemad oskused selle peale. Aga digiteenused on nüüd selline, mis on just nagu katuskursus, et mis räägib üldse sellest, et mis asjad on digiteenud, kuidas neid arendatakse, tarkvaraanalüüsi protsessist räägitakse seal, tiimist ja rollidest ja nii edasi. Nii et seda me soovitaks võtta nendel, kes on siis, ütleme, need projekti juhid. Või siis, kes iganes nendest teistest rollidest, kes siis tahab nagu sellest üldpilti endal juurde saada. Et seda digiteenuseid saab kombineerida millega iganes neist. Otsest kattumist ei ole. Ja kui võtta näiteks nii need kaks kursust kui ka see, et siis ma arvan, et sellest läheb ainult nagu asi paremaks. Aga üldjuhul me eeldame, et iga õpilane, kes selles 11. klassi projektis osaleda tahab, valib üks, kaks valikursust nende viie seast, välja arvatud, kui ta on programmeeris, siis ta võtab kaks kindlasti. Aga nendele lisaks võib võtta siis ka need teised olemasolevad ained, mis informaatika külge kuuluvad, ehk arvuti kasutamine uurimistöös, küberkaitse, 3D modelleerimine, robotika, mehatroonika. Nii, ja valikursuse maht on kuskil 35 kuni 50 tundi õpilase tööd. Põhimõtteliselt saab seda õpetada niimoodi, et see on tavapärane auditoorne õppe ja panetegi üks tund nädalas või siis kui teil on periood õppe, siis on 5 tundi nädalas, eks ole. Ja ta on siis 35 tunniga tehtud ühel pool. Nii. Ja tegelikult meie oleme need õpikud disaininud niimoodi, et ikkagi neid oleks võimalik õpetada ümberpööratud klassina. See tähendab seda, et õpilased õpivad, seal on 7 või 8 peatükki igas kursusest, nad ise seisvalt töötavad selle peatükki läbi. Ilmselt tuleb esimene korral nad kokku võtta ja siis harjutada nendega seda, kuidas see iseseisev õppimine käib, eks ole. Igal juhul nad õpivad selle ära nädala jooksul, siis tulevad tundi, aga tunnis ei toimu õpetamist. Tunnis on rühma töö ülesanded, mis on selle kodus õpitud materjali peale, aga neid ei tehta individuaalselt, nad peavad oma jõud ühendama ja tavaliselt on seal niimoodi, et tehaks, jäljendatakse seda, mis olid seal mingid näited, aga minnakse seal siis sammuke edasi selle õpikubaasil. Ja et seda me täna katsetame teiega ka seal viimases blokis, et simuleerime seda ümberpööratud klassiruumi ja vaatame, kuidas see töötab ja Tauno räägib siis oma kogemustest, sest nagu me ütlesime, et piloteerisime seda nüüd kevadel jaanuarist kuni juunini 10 koolis. Osades koolides hakkas tööle see ümberpööratud klass, osades ei hakkanud ja õpetajad nagu läksid üle selle tavapärase auditoorse õppe peale. Nii, et see on ette nähtud 10. Klassis ja siis 11. klassis nad rakendavad neid teadmisi oma rollis, nüüd meeskonna töös, tehes mingisuguse tarkvara lahenduse või ka see võib-olla riistvara lahendus või asjade interneti lahendus või mehatroonika lahendus, teevad selle meeskonna töös valmis niimoodi, et nendel on olemas mingi klient. Ühesõnaga, et sa ei tee seda nagu enda jaoks. Mõnedel õpetajatel on tundud, et see, mis me siin nagu üritame esitleda, et see on väga sarnane õpilasfirmade tegemisele. Ta on sellega seotud, aga meil on täielikult puudu see firma pool, ehk see teenimise pool, kasu saamine ja nii edasi. Meil on küll sealt olemas see, et see peab kellelegi vajalik olema, täpselt nagu sinu toode, eks ole. Ainult, et seal õpilasfirma arvestab selle rahasse ümber. Siin ei mõtle üldse raha peale, me ei mõtle investorite peale, aga disaini mõtlemise rakendamise jaoks on ülioluline, et sul on olemas sihtrühm, kelle käest sa oled küsima, mida teil vaja on.
kuidas oleks õigem teha seda asja. Ja sa pead analüüsima äriprotsesse, jah. Kuidas tagada, et nüüd liiga suurt ampsu ei võtta, et see on... Jah, väga hea küsimus, miljoni dollari küsimus. Jah, ei saagi tagada. Et ilmselt hakkabki, sellega hakkab olema ilmselt niimoodi nagu... Mina juhendan igal aastal päris mitut magistri- ja doktoritööd ja seal on täpselt sama probleem. Et läheb lappama, kõigil kasvab, magistrandil kasvab idee, et ta peaks kõike uurima. Ja siis mu põhi jõupingutused iga kohtumisel magistrandiga on see, kuidas seda kokku suruda nüüd nii pisikeseks, et ta muutub tehtavaks selle väikse aja jooksul. Ja teil hakkab see sama asja olema, et ta peab olema... Juhendaja põhi roll peabki olema see, et kuidas see asi kitsendada sellise ülesande peale, mis on tehtav. Ja sa pead endal meeles pidama, et sel kliendil on täpselt vastupidine eesmärk. Klient, nagu iga tarkvara projekti puhul, tahab tervet maailma sinna sisse toppida sellesse projekti. Ja temale tuleb selgeks teha, ei see projekt tegeleb ainult selle ühe pisikese lõikukesega. Ja kahjuks on jah niimoodi, et osad nendest näidetest, mis meil seal on toodud, näiteks disaini selles õpikus, disaini ja prototüüpimise kursusel, et need on, jätavad ka sellise mulje, et õpilased seal on näiteks mingi koogilaada case, eks ole, et õpilased igal aastal teevad mingit küpsetiste laata, et sellega teenida raha mingile, ma ei tea, klassi ekskursiooni või millegi jaoks, eks. Ja siis seal tundub ka, et siis need kliendid olemegi meie, eks. Aga tegelikult ideaalis see projekt peab olema niimoodi tehtud, et kliendiks on sul keegi teine väljapool sinu projektirühma, keegi, keda sa saad käia kuulamas, intervjueerimas, temaga disainisessioone tegemas. Ta ei pea tingimata olema väljapool kooli. See võib olla näiteks klassi õpetaja, kelle te teete mingi täppi, eks ole, mingi asja õpetamiseks. Või ta on mingisugune keemialaborant, kellel on vaja mingisugust kataloogi enda, ma ei tea, mingisuguste katseklaaside ja kemikaalide jaoks. Ta võib olla koolist, aga ideaalist ta ei tohiks olla sealt teie projektirühma seest, et me ei tee seda asja endale. Ja õpilasfirmadega tihti lugu nii on ikkagi, et nad tihti lugu mõtlevad, et me teeme seda oma firma jaoks, see on see meie teenus, mida me hakkame müüma, eks ole. Aga siin me tahaks seda disain mõtlemist läbi selle sisse tuua, et peab olema klient, kes on välja poolt, kelle vajadusi on neil vaja uurida kõigepealt, et aru saada, kuidas need asjad seal käivad selles valdkonnas. Okei, see, kas, mis ajaga on? 15 minutit. Nii, nüüd me lõpetame sellise praktilise tegevusega. Kas keegi on mänginud seda kuue mütsi mängu või? Ei tule tuttav ette. See on kuulus täiskasvanu koolitaja Edward de Bono, kes on kuulsaks saanud lateraalse mõtteviisi arendamisega, millest tänapäeva interneti kommenteerijatel oleks väga palju kasu. Me ju teame seda, et internetis enam ammu ei toimu diskussioonid, vaid iga üks on need oma selles asjas kinni ja üks ta puha, mis on aruteluks, kas on niimoodi, ma ei tea, maale kolimine või pensionid, eks ole, ta tuleb täpselt sinna igakord selle oma jutuga uuesti tagasi, siis see ei lase ennast ümber veenda. Et haritud inimene peab suutma vaadata probleemile erinevatest perspektiividest ja Edward de Bono poolt loodud siis selline kuue mütsi või kuue mõttemütsi formaat on siis just selline, et ta sunnib sind võtma seda seisukohta, mis värvi müts sul peas on parajasti. Et kui sul on valge müts peas, siis sa räägid ainult faktidest. Kas sa tead mingit fakte, oled googeldanud kuskilt, leidnud kuskilt uuringutest või sa ütled, et meil on vaja teada saada, et millised on päriselt faktid ja siis sa esitled oma küsimuse, mis keskendub siis sellele konkreetsetele faktidele. Musta mütsiga peas teed sa kriitikat ja siis ainult kriitikat sa teedki, et sul ei ole õigust positiivses asju rääkida, kui sul on must müts peas. Positiivse mütsi rääkimiseks või positiivse asja rääkimiseks pead sa kollanse mütsi pähe panema endal. Ja siis sa ei tohi midagi jälle kriitilist öelda. Roheline müts on konstruktiivne. Vahe on siis see, et kollane müts kiidab, eks ole, aga roheline mitte lihtsalt ei kritiseeri ja kiida, vaid ta ütleb, et aga tegelikult edasi võiks minna niimoodi, et sa pakub mingi lahenduse. Punane müts on kõige mugavam.
enamik neid netikommentaatorid kannab kogu aeg punast mütsi, sest nad lihtsalt ütlevad seda, mis nad arvavad emotsioonide baasilt, et meeldib ei meeldi, eks. Ja sul on täielik õigus seda teha, kui sul on punane müts peas. Aga sul on keelatud, kui sul on ükstapuha, mis teine müts peas. Sinine müts on tavaliselt moderaatori peas, aga sest see sinine müts on kõigist teistsugune sinimese mütsiga, te teete kommentaare, mis puudutavad arutelu protsessi, näiteks, et me oleme liiga pikalt arutama jäänud, või siis ettepanekud korraldada arutelu protsessi kuidagi teisiti. Aga praegu siis ma reserveerin sinise mütsi endale ja teile jätan võimaluse öelda enda arvamused selle minu poolt praegu esitatud ainekava, gümnaasiumi informaatika ainekava kontseptsiooni osas Padletis, siis mis on Padlet.com, Mart Alakriips, Laanpere 1, Kaltkriips, Kinf. Seal on mul need viis sellist veergu loodud vastavalt nendele mütsidele. Ja te ise valite, millise mütside panete. Lihtsalt, et te kahte kommentaari ühe mütsi alt ei tee. Et kui te olete ühe kriitilise kommentaari musta mütsiga ära teinud, siis ise valite, kas järgmine on nüüd kollane ja positiivne. Panete kollase mütsi vähe, kirjutate kollase mütsi veergu oma kommentaari. Aga proovige nüüd vaadata erinevatest perspektiividest sellele kontseptsioonile. See kontseptsioon fundamentil puudutas siis seda, et me üritame hoida tasakaalus arvutuslikku algoritmilist ja disainmõtlemist. Oleme kogu asja üles ehitanud selle digilahenduse arendusprojekti peale, mis kaitstakse praktilise tööna või uurimistööna. Aga me valmistame õpilasi selleks ette ja erinevates rollides. Nii. Aa, okei. Ma saan aru, et sa tahad seda. Okei. Ma vaatan, kas ma saan muuta. Aga ärge siis hoidke oma punase mütsi võroks, mõte varuks nii kaua, kui ma selle saan ära vahendatud. Aadress oli padlet.com/mart-alakriips-landpere1. Ma ilmselt unustasin oma esimese konto ära ja siis tekitati mulle uus, kui ma Facebookiga sisenesin. Ja kaldkriips GINF väiksed tähed. GINF on meil siis selle projekti kood nimetus, see on gümnaasiumi informaatika ainega kui GINF. Küsimus, kas sa postitsioon on nimeliselt? Kuidas? Kas sa on nimeliselt ja anonyymiselt? Kui sul on foto olemas, siis tegelikult sa ei ole antud mitte vaid seda spore. Sa võid seda unistada. Sa kohtama sisse logitud ja siis ei saa või? Ma enda arvates jätsin selle niimoodi, et kui sa aadressi saad, et tead, et siis sa saad... Kollane, ongi nii, kaks kollast, jah. Rohelise mütsiga siis üritage teha ettepanekud, et mis järgmiseks teha tuleb, sest praegu meil on see mustand olemas, avaldatud Itsa kodulehel, piloteeritud, see projekti osa on piloteerimisel, nüüd kuni jõuluni, nagu ma ütlesin, 5. detsember need projektid saavad esitlusküpseks õpilaste omad. Aga mis edasi? Tehke konstruktiivsed ettepanek, mis veel võiks teha? Õpikud on olemas. Võib-olla peaks need näidised kokku koguma, mida õpilased on teinud kuskil ühte kohta või et äkki need inspireerivad kedagi kuskil. No näe, punast ei taha kõigi kasutada. Ja kui te ütlete, et mis käsi teile meeldib või ei meeldi, siis seal punasega oleks hea täpsustada. Et mis see ikkagi meeldib või ei meeldi.
informaatika osas näen, et Eesti koolide tase informaatikas on ebaühtlane. See on täpselt see alguspunkt, kus, mis käivitas selle meie informaatika ainekava tegemise. Saime aru, et see on ebaühtlane ja sellega me enda arvates nagu adresseerime seda probleemi. Et isegi kui koolis puudub pädev informaatika õpetaja, siis ta võib selle ümber pööratud klassiruumiga asja käima lükata, sest ta ei pea õpetama. Ainult on seal, kui õpilased tulevad ja teevad rühma tööd. Informaatika õpetajad napil. Homme meil tuleb sellest digitaru projektist natuke rohkem lähemalt juttu, sest seal on meil mõned lahendused välja pakkuda nendele teie kriitikale, et näiteks me tahame kaasata mentoreid sinna projektide juurde juhendajaks firmadest. Et HITSA on siin saavutanud esialised kokkulepped Eesti 2.0-iga, millel on väga head ühendused Eesti tarkvarafirmade juurde ja sealt siis on lootust, et kui õpetajad juhendajatena napib, siis tuleb vähemasti mingi mentor võibolla, kes siis aitab selle asja kaasjuhendajana ikkagi ära teha. Kui palju mõnes punktides õpetakse mingitugus graafika poolt, Photoshopi, Illustratori? Absoluutselt üldse mitte. Aga mina õpetan. Jaa, ongi nii. Teil on õigus õpetada, aga ütleme jällegi, sellega me üritame riigi tasandil tekitada mingisuguse nihke ja me ei saanud siia kõiki asju kokku panna. Graafika oli üks kandidaatidest, aga praegu ei tea meil välja. Graafika on hetkel olemas ainult põhikooli informaatika ainekavas, sest seal on olemas digikunst, siis on digimeedia, selle jaoks on olemas näidised ja õpikud ja nii edasi, aga loomulikult nad ei jõua Photoshopini seal. Ja kui teil on olemas oskused, kui te tahate õpetada Photoshopi, teil on olemas õpilased, kes soovivad õpida arvutigraafikat, laske käia, mitte keegi ei keela. Mu meeldin, et peab olema kasutajad design poole või ikka, kuidas ikkagi need lukud välja näevad ja esimesed ka. Selles disaini kursused, mis siin on, disaini sellise esteetilise või graafilise poole on üldse jõuta. Siin on disain, tähendab siin nagu disaini protsessi, just seda, et ütleme, prototüübiga küll tegeldakse, aga sellise wireframe'i tasandil, ütleme. Et see on see, mis eelneb siis graafilisele disainile. Nii, mõtted said otsa, jah? Kohe. Ei jõua, ei lõppu kirjutada. Jah, aga on veel 5 minutit. Kirjutage. Teie vajab nõrvi, et ei saa ainekava valmis. Mõtlesin, et ainekava võib isegi valmis saada, aga ta jääb üheks lihtsalt paperiks, mida teil on täielik õigus kasutada, aga legitimeeritakse teda suure tõenäosusega 2023-2024, võib-olla veel hiljem. Nii palju kui mina tean, on hetkel kogu riikliku õppekava tegemise protsess külmutatud. See juhtus suhteliselt hiljuti. Nii et ühesõnaga, ilmselt see taas käivitatakse võib-olla järgmisel aastal, aga ilmselt täiesti uutel alustel. Ja võib juhtuda, et seal on hoopis nagu teistmoodi ette antud ülesanne, et mis asi on riiklik õppekava. No näiteks Soome põhikooli riiklik õppekava 1996 läbis mingi tohutu reformi. Eelmine õppekava, mis oli 80 aastate lõpust, oli sellainen 500 lehekülge paks. 96. aastal valminud põhikooli riiklik õppekava oli 15 lehekülge. Konseptuaalne muutus. Sest öeldi, et koolitavad õppekava. Tehke, minge. Ja siis oli suur häda, eks ole, koolid jäid jänni sellega ja siis mõtlestati ümber ja järgmine õppekava tuli siis juba teissugune, et see natukene paksem. Ja nagu ma ütlesin, et praegu see gümnaasiumi riiklik õppekava Soomes on 260 lehekülge nüüd. Aga arvutit seal ei mainita. Nii et me ei tea, et see uus õppekava projekt, kuna sellel on uus arhitekt, siis kes tuleb teisest koolkonnast, see võib olla täiesti teistele alustel üles ehitatud. Ja siis võib juhtuda, et kogu see töö, mis me praegu tegime sellega,
noh, tuleb kas ümber teha, uude formaati ümber panna või... Ma arvan, et tühje lähes, ma arvan, me juba mõtleme ikkagi nagu uues suunas. Me nagu päris ei püüa nagu seda sama asja teha, mis on tehtud, vaid et nagu ikkagi juba püüame mõelda nagu natuke teistmoodi, mis ma arvan. Et kui ta tuleb ümber teha, siis tõenäoliselt ikkagi me oleme juba mõtleme ikkagi suunas vähemalt. No, ütleme niimoodi, et näiteks Briti õppekava tegemise traditsioon on selline, et see on hästi selline väljundipõhine, mäletate seda minu skaalat, sisendipõhine väljundipõhine õppekava. Seal ei ole üldse kirjas näiteks, mis teemasid peab õpetama. Seal on kirjas ainult, mida õpilane peab oskama selle kooliastme lõpuks ja ta on kirjas väga mõõdetaval moel. Ja milles tekib meil probleem, et kui me valmistame õpilased ette selle digitaru projektiga, siis selle projekti lõpuks nende pädevused on kõvasti edasi arenenud. Aga eri suundades. Disainer ei ole õppinud programmeerima, programmeerijana ei ole õppinud disaini. Ja kui meilt hakatakse nõudma, et peab olema õpilase tasandil kivisse rajutud õpiväljundid, siis meil selle lähenemisega tekivad probleemid. Aga võt, me ei tea jällegi, eks ole. Aga see oli selline üks näide. Okei, aga... Aha, laste ekraani aega on niigi pikk, milleks üldse informaatika. Aga jah, see on niisugune emotsionaalne näide. Aga tuletan meelde, et informaatikat näiteks saab õpetada ka ilma arvutita. See sama meie ühine tuttav Taunoga professor Valentina Tagliene Vilniuse ülikoolist on üks sellise suuna vedajaid. Et ta on näiteks loonud iga kooliastme jaoks sellise mängukaartide komplekti algoritmide õpetamiseks. Mis on nii on? Valentina Tagliene. Järgmisel sügisel, Dagiene. Järgmisel sügisel on meil siin informaatika õpetamise rahvusvaheline teaduskonverents Tallinnas, siis ta on kindlasti kohal siin. Ja üldse, tähendab, on olemas sellised didaktikaid informaatika õpetamises, kus ei ole ekraani aega eriti. Ja see disaini pool on suuresti tegelikult paperi peal. Ja meil täna on ka üks selline disaini harjutus siin päeva teises pooles plaanis ja selleks me tahame siis kasutada neid laudu, mis seal taga on. Et kes see rohelises kostüümis noormes seal taga on, et peaaegu ei ole siin näha sellel rohelisel seina taustal. Aga see laud, mille taga sa istud, et see tundub, et nagu on tavaline laud, aga ta kõike muud. Et seal on üks nukk külje peal, millest saab seda tõsta. Siis teine on see, et tema plaat on tegelikult valge tahvel disaini harjutuste jaoks. Ja siis viimane on see, et teda, siis kui sa oled selle asja valmis joonestanud, siis saab selle pöörata teist pidi ja ta muutub valgeks tahvliks, et sa saad näidata enda disaini lahendustest. Et see on see uut tüüpi mõtlemine. Okei, ja nüüd on see mõttes. Suur tänu teile. Head mõtted.